Dawqtsawq puq ma lawq. Iqnan khawfni tiqkawv lof-aer parya mawr dzoerlar-eu mirnae laqkhaq caer mir-a lawq. Iqnan nar, yaerdawq nar-awr sawrdawq ghov aryamq. Yawqha navluf lar ur nar tiq laer toeqdav laf nya mae lawq, lar ur maqde laer bisiq-eu gharduq lawr. Hawr-eu yawqha tsawq-anr khawfni sarcaf ghae nya mae lawq, yawqha tsawq-anr khawfni Miqyaer-eu dawq, Miqyaer-eu dawqkawq teu bi narhaq mawf nya laer nar sarcaf ghae nya mae de. Yawqha navluf jawrshar dov mya laf aqyuif aqnyir deuq. Yawmyaq gar โควิด jav nga, โควิด nyawq ir ngaq laer yagaq ma lawq. Ngamaf khawfni guiqlanq sharcaw nmq ma de. Yawqha-euq mawrdo yawqha hawsav hawsav jawr de. Kar nar, aqnymr laer, aqjox ngae paq nga nymrcif khawfni lawr, nymrcif khawfni dzeurlaf ngaejawr-eu lof-aer dawqcar narhaq-awr nae, guiqlanq dawq narhaq ir, heulof heulof jav mae lawq. Heugar nae nar, dawqcar narhaq ma, dawqcar narhaq ma lawq, yawmyaq jeq lar maqngae nya-aer khawfni, รายการ jav lof-aer lawr, รายการ jav lof-aer ir ma lawq, dawqcar nar, nawr ngaq-anr gheu tur-awr laer aer nga lawq, nawr ngaq-anr gheu tur-awr laer narhaq ir ma lawq. Ngar ghaq bar-awr, nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr, khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nar oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawr ngaq-anr gheu tur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheu tur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhav ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheu tur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bar-awr, nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr, khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nar oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawr ngaq-anr gheu tur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheu tur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhav ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheu tur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheu tur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheu tur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhav ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheu tur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. yawgor bi yawf laf-eu mae. Nawr ngar-eu gharduq yawgor bi yawf laf-eu mae. Ngaq-euq daefzir lafkhoer nae paqmar dir pyeuflar-euq garkawv deuq, ngar Miqyaer maqsiq nyalar ngae yawdaef aqjox daef-eu hawr-eu, ngar Miqyaer aqjox-aer siqnya lar-euq garkawv deuq, ngar Miqyaer siqnya lar nar, Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ngaq-euq tsawrmyanr Arjaq laer kur ma. Arjeuq arca nar sheuqmuiq ma. Arkhof nar tanqlav tiqkhof ma. Ngaq-euq jawrduq nar lawrghaq-anr kaf laer kur gar jawrluf ma. Ngaq-euq yawqjir nar ngaq ghaq jawrluf ma. Nymr ngar sarkir kamq laer ghae-eu nar, ngaq-euq daefzir lafkhoer nae paqmar dir pyeuflar-euq garkawv deuq, ngar Miqyaer maqsiq nyalar ngae yawdaef aqjox daef-eu hawr-eu, ngar Miqyaer aqjox-aer siqnya lar-euq garkawv deuq, ngar Miqyaer siqnya lar nar, aqjox-aer muiqlar parlar-euq garkawv deuq sarkir kamq-awr nae ghaq bifmawf mir-a. Ngar gar mrmr-aer jawrluf ngae, ngaq-euq daefzir lafkhoer guvlar paq-aer ghae-eu nafdui dui-eu shaqzanq tiqjeq keuvle-eu mae. Ngaq-euq cawq ngaq-anr bae aernaeq laf-euq, Bawleq aernya-eu caeqma siqyoeq mrtsof-awr aryaer kaq gar yarmof mof lar laer ngaq-anr cavle mae. Ngaq-anr cavle ngae tiqjawr-eu geunyar taef-a cawq-or. Aernae nganyaf tiqkawv lof-aer nganyaf jawrgar nae artiv irkaq-awr caeqma siqyoeq deuv-ir ma. Deuv-awr tiq ghaq tiq mq deuv ghaq-awr nae uvlar laer ghaeluf ngae tiqjawr ngaq-euq cawq ngaq-anr par aernaeq laf-euq, Ghawqcaer ghawqyoeq khawf maqmr tsof ni jav nga. Ghawqcaer ghawqyoeq mr tsof khawf deuv-awr nae uvler nae mr tsof taq-anr jav nar yawmuiq nga laer aer ngae tiqjawr, ngar deuv deuv jawr ma. Deuv ghaq-anr nae baf-anr nae turlar ngae tiqjawr ngaq-euq cawq ngaq narhan paw jawr, ngaq-anr aqbar bar mawrle mae. Aqyawf laer baf tser ghaq-anr jawr ngae, ngar ngaq-euq cawq-a laer aernaeq ngae, cawq-awr aqjeq janr ngae ngaq-anr kov-eu le mae. Aqyawf ngaq-euq duq-anr kov-eu le nae ngar garnan-anr nae myaf-anr nae teuv teuv jawrluf ngae tiqjawr, aqyawf ngaq-euq kawqlanr mae tiqjawr micaer baf-anr nae laer par yeq ghae naeqlaf-awr ngaq-anr shir ngaq-anr noeq-awr mirtsaq ngawq dzae ya-anr nae can-eu mae. Aqbawr aer-eu, uqcif tawqpaw naqliq khof laf-eu aryamq dawqpae aqyawf tersar tiqsar yagaq-eu, tsawrhaqzaq-euq tersar nya laer aqyawf caevdav lef-awr laer hawler ngae, tsawrhaqzaq kawqlanr bae bi yaeq-awr, siqjur jur-aer teuv teuv jawrgar yamawr ngae, aqyawf daqnoq-anr bae ngaeqnaeq-awr, daqnoq oekeuv-awr daqnoq nae yawmuiq paq-aer cawtser haw-awr nae, lof-aer bafdav-awr nae, Tsermaf meuq hoya-anr tawq ghae-euq mae. Ngar Tsermaf meuq hoya-anr bala smr siq aryamq dawqpae yuf-awr nae ya lavsav-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae, ngamaf pu-eu lafkhoer miqdzaq pyeuflar-awr, ghoeq yawf aerghaq byanni keuv-dzaq jir-awr, khoer ghoeq yawf lafkhoer ngaq pyaeqyaq-euq yawfjir khawf tiq yawf anr-eu ma. Heu ngae yaq lafkhoer keuvni, ngaq pyaeqyaq-euq yawfjir lafkhoer Kalizaq maqgeuf lar-euq siq, pawqlawq tawqluf-awr naeq-aer uqduq tanq lawrnaeq shaernaeq aryamq lafkhoer jawrluf ngae, ngaq piq ngaq-aer aernaeq laf-euq, Aqli-or, aqdui pyaeqyaq pawqlawq tawqtawq-aer maqpar jawr khawf ngar, pawqlawq tawq-awr jawr khawf tiqjeq muiqdzaq lar-eu maqpar jav ngar. Ngar ngaq piq-aer bae aernaeq-eu, Aqpiq-or, nawr khardaef siq khoerkeuvni ngar pawqlawq maqbi dzae, Kalizaq khawf maqgeuf ler. Ngaq piq ngaq-aer bae aernaeq laf-eu, Aqli-or, nawr nuinoeq tov taer noeq-aer nae khawf maqgeuf nya nga. Aqdui pyaeqyaq maeqhu paw gharduq khawf yasar noeq-awr, nymr khawf tsov har maqya mirnae yasar noeq nga. Aqpiq-or, tov nar ngar sharnoeq ma. Ngar sharnoeq aryamq lafkhoer tiqhaeq jawr nar noeqtsaev-awr, Kalizaq geufler-euq ma. Kalizaq geuflar-euq 2 nan byanlar nar, ngar ngaq da-anr bae aernaeq-eu, Aqda-or, nuishawq yawnaf-aer ngar ngaq nae lawrju tanr gar pyav pyav le-awr nae ngar tanqler ma. Khoerngae shawq yawnaf-aer tur-awr ngar pyav pyav le-awr, ngar saqnyiq jav gar lekeuv ngae, saqnyiq-eu khoertav maqpur maqsiq luf durler-eu arsiq tiqsiq uvdav taq gar ngar yamawr ngae tiqjawr, ardanqbae ngae ngar khawf yur-awr nae, aqlaf-anr sawv haw ma. Aqjeq arsiq maq laer ngar khawf maqsiq nya mir aqyawf tiqtu yur nae, yurtaq-awr nae bijav yaf ma laer arnoeq-awr nae aqyawf tiqtu yurtaq-awr, ngar nyiq pov tiqpov ngar yur-awr nae par sawv haw ngae tiqjawr tiqpov laer cawqpav laf-awr nae, ngar galan ghae-awr nae, ngaq-anr noeq lar ngae ngaq-euq aqlaf baw pyaeq jir-awr baw meur jir-awr, myavnuiv khawf baef ir-awr nae siqjur jur-aer yoerluf gar ngar yamawr ngae nar, tersar khoer yagaq mirnae Yorsaev ngaq-anr kur-eu, Aqghoer dzaq-or, aqjeq beusaef-aer nae gur le. Yorsaev-or, kur ma lar-awq. Ngar siq taef dov gar yamawr ngae aqyawfmaf guv mirnae maqoe keuv peuq-a. Jeqha meuq-eu yar oekeuv ngae tiqjawr, ngaq-euq aqlaf bawpyaeq bawpav bawsav jir-eu gar yamawr ngae, mawr aer-eu, ngaq-euq aqlaf maq lavsav nya luf nga, yadeuv caev-eu jeq nga laer aer-eu mirnae, ngaq-euq aqlaf jeqha meuq-eu yar deuv caev-awr, heughawr deuq ghae jeqha meuq-eu yar yaeq mir byanni yuf-awr ya lavsav-awr, ngaq-euq maqnar lavsav luf aryaq lafkhoer, ngaqnyir gar mr-awr bala nyiq siq byanlar nar meuq paw gar mr gar, ngaqnyir khawf par shir naeqlaf-euq mae. Ngar pyaeqya yawfjir lafkhoer shaqzanq tiqjeq shaq-aer tiqjeq, ngaq-euq daefzir lafkhoer keuvle gar yamawr ngae, aqyawfmaf ngaq-anr aernaeq laf-eu, Nawr pyaeqya pawlawq bijae-awr, Kalizaq geufler-eu mirnae nawq-eu daefzir lafkhoer shaq-aer yanq-anr jeq, tiqjeq shaq-aer tiqjeq heulof-aer keuvle luf nga laer ngaq-anr bae aernaeq laf mae. Aqyawfmaf ngaq-anr bae tuvlof aernaeq laf ngae tiqjawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer ngaq-anr noeqlar-eu, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef heu aqjeq mirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer shaqzanq tov-aer keuvle la? Ngar aqlaf bawcaev taef-aer maqlof, ngaqnyir tiq ghaq jawr khawf par shir naeqlaf, nymr khawf puivdzaq jir, heulof keuvle gar ngaq-anr parya mawr ngae tiqjawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer noeqtmq-eu jeq maqjav, nuisar of-eu jeq maqjav, laqkhaq caer-eu jeq maqjav ni, ngaq-anr heulof pyeuflar taq-awr nae, ngar mirtsaq khoertav yawdaef maqpar daefmawf mir-a. Yawdaef daef daef-aer jawr khawf tiqjeq gardanr maqpar coeq mir-a. Uqcif paw keuvle ngae, ngar saqlaq tiq ghaq jawrgar le-awr, ngar aqyawf-anr bae aernaeq-eu, Saqlaq-or, ngar mirtsaq khoertav maqpar daefmawf mir-a. Daef khawf tiqjeq gardanr maqpar coeq mir-a laer ngar aqyawf-anr aernaeq-eu ma. Saqlaq khoerghaq ngaq-anr bae aernaeq laf-eu, Aqnyir dzaq-or, nawr tov-aer taq-aer, nawq-eu daefzir tov bi keuvle-awr tov bi pyeuflar-euq taq, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu gharduq tiqjeqpaq nawq-anr laeqhmq taq mae laer aqyawf ngaq-anr aernaeq laf mae. Aqyawf nae aernaeq laf-eu dawq khoerdawq-anr ngaq nuima lafkhoer ga anr ler ngae tiqjawr, Maernaqsir laer kur-aq ngaq-anr bae aqyawf irkanr sheuq-awr le anr nae, aqyawf ngaq-anr arbar tiq hmq byaq-awr nae bi haw naeqlaf mae. Arbar hmq byaq-awr nae bi haw naeqlaf ngae tiqjawr, paqlaq tiq ghaq aqlaf nyiq laf maqtsof, aqkuir nyiq kuir ghawq maqtsof, aqyawf uqnyoer khawf janrnya, sheuqciv khawf civ nya, ircuf khawf juif nya, aqyawf aqjeq khawf janrnya gar yamawr ngae, ngaq-euq daefzir-anr ngar ghaq parya lar-eu, ngar-aq aqlaf khawf tiq laf tsof, ngar ghaq heulof-aer yurgeuf-awr nae, irkanr uqler-awr nae, sharnoeq-awr nae, noeqcaev-awr nae, ngar yaerdawq kawqnymr Jarlif jawrle ma. Aqnyir saqlaq arjaq, aqyawf oe ngae tiqjeq maqpoeq nya, noeqtmq jeq maqjav nya, zawqjir saqyan garkawv heulof nya laer paraer-euq lawr khawf, aqyawf-euq daefzir poeq-eu Miqyaer-anr anaeq-awr nae, janrnya-eu Miqyaer-anr bae anaeq-awr nae, aqyawf Jarlif dzaw jir-awr nae iqnan gar mrluf-eu heu, aqyawf guiqlanq zawr-aer pyeuf mae. Aqyawf daefzir laqkhaq caer, car-awr jaceuq-eu paw sheuqghae, hawr nae haeq heugar yaerdawq khawqnymr jawr nae gar mr-eu, aqyawf maqmr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Aqnyir saqlaq ardzaq-eu daefzir hawngae ngaq-anr khawf ni-euq laqkhaq caer mya. Aqyawf nae Miqyaer gar tiqkawv lof yamr taf-euq gar mr-eu dzerdzaq-anr tafler nae keuv aqyawf sarjax yif-awr nae yawdoer cawba nya, aqyawf-anr Miqyaer zmq nya nga laer mawrlar mae. Teumirnae aqyawf baqdanae aerma Aqkaqyaq ghawqmya ghaq gharduq guiqlanq pyeuf-awr nae aerma yaerdawq khawqnymr keuvni guiqlanq yawr pyeuf nya. Teumirnae aqyawf nae Miqyaer gar yamr taf-euq laqkhaq caer mya. Ngar iqnan yaerdawq khawqnymr jawr nae gar mrcawq deuq nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gar yamr taf mirnae guiqlanq huiqma laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf mir-a. Yawduima-aer muiq-eu dawqcar hawr nae sarkir nya arlawq. Dawqcar nawr ngaq-anr gheu tur-awr, heu bymr nar-aq, yawduima muiq-eu dawqcar mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha ghaq baq ngae, maqngeur nar, ghaq maqmr nya ler laer aer ngae, ghaq yurgeuf-eu dawqcar tiqbymr pyeuf mae arlawq. Ngar khawfni tiq ghaq, or-ir ngaq baenae awq doer doer ler mir-a-e, maqngeur nar, ngaq baenae tiqjeq mr, aqjox mr paq nga, maqngeur nar aqjox yajanr paq nga laer maqnoeq dov coer ngae, dawqcar heu bymr lawr pan-anr nae narhaq ngae tiqjawr, aqyawf aqdui-anr baenae lawr, maqmr nya nya maqngeur nar aqjox janr paq nga laer khoergar nae gheudov naeqlaf-awq lawr laer, yasiq tsawrganr bilanq naeqlaf-awr nae aqdui ghaq par bilanq naeqlaf-awr nae laer bi can tawf bi can tsaf ghae-eu gharduq lawr, Miqyaer aqdui-anr baenae cawba nmr nga arlawq. Hawr-eu sarkir, saqlaq arjaq-eu sarkir arlawq. Dzeurlaf ngae ngamaf saqlaq arjaq nae smr khof, oeq khof, smr khof khawfni jawr taf haw-eq. Barjeq aqyawf sanqbof maeq nar ngaq ha khawfni sanqbof jaw mirnae lawr, yaerbof jaw mirnae lawr. Kar nar aqyawf Miqyaer mirnae yawduima-aer gaq-eu tiq ghaq pyeuf-a. Dzeurlaf ngae aqyawf aqjox daef-awr aqjox ghae-eu lof khawfni, ngaq ha yamawr ngae aqyawf-euq daefzir lawr dawqtawvluf Miqyaer mirnae damqnaeq-awr nae, Miqyaer-euq gar-anr tiqbyan tiqlof mrmr gar yamawr ma arlawq. Kar nar aqyawf yawduima-aer Miqyaer mirnae gaq-eu tiq ghaq pyeuf mirnae, aqyuif niqniq nae tiqkawv lof-aer par, tiqkawv lof-aer par danqdzaq-awr nae yaq tiq ghaq par jawrle-eu mae arlawq. Aqyawf-euq zaq nar, arfer laer kur arlawq. Kar nar, teumirnae yawmyaq jeq lawr, yawmyaq jeq Miqyaer aer mir-a lawr. Aqduimaf-euq gharduq lawr, daefzir aqduimaf-euq daefzir lafkhoer lawr, tiqjeqpaq-eu gharduq bi gardanr bi coeqni aqduimaf baenae baenaeq taq-aer laer aer mir-a lawr. Teumirnae aqsurghaq maqkaq ghaq baqluf maqngeur nar, or aqjox janr paq nga laer maqnoeq maqdur-aer jawrluf nar khawfni Miqyaer-anr baenae tanqsar-awr nae Miqyaer-anr baenae ghaq shar-eu teu aryaer huiq nga arlawq. Hawr-eu dawqcar hawr nae sarkir heulof ghae-eu lawr. Ngamaf nae yurdav laf-awr nae bi haw-awr, bi narhaq-eu teu lawr. Facebook pawnae hawr-eu YouTube pawnae pyaeqdav taq-euq jav mae arlawq. YouTube nar, sardawq khawqnymr laer bof-awr nae le ur nar mawrlar mae arlawq. Teumirnae dawqcar maqaer, dawqcar 10 bymr 20 bymr yawmyaq bymr jav mae arlawq. Heugar lafkhoer lawr, hawr-eu sarkir khawfni yawmyaq ghaq-eu sarkir, yawmyaq jeq-eu sarkir anr mae arlawq. Narhaq mawf nar, yaerdawq khawqnymr-euq YouTube baenae le ur nae narhaq-ir nya mae arlawq. Nymrpov-aq, aryamq keuvlar-aq nga arlawq. Hawr-eu guiqlanq sharcaw jeq jav nar lawr, aqyuif aqnyir deuq aqnymr nae bofdav taq-awr lawr. Nyir nov ba guiqlanq sharnuf ngae bofdav-eu maqngeur lawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq sharnuf ngae bofdav nar lawr, bofdav nar, aqjox ngae paq nga maqmawr maqya mawr kar nar maqya sharcaw laer yawmyaq jeq khawfni pyeuflar nya-eu mirnae lawr. Teumirnae aqnymr nae bofdav laf-awr lawr, guiqlanq aqjeq bi sharcaw mawfnya, Covid-eu gar laf maqngeur nar, nargawr paw laf yawmyaq jeq yawqhar yawqha aqjeq bi sharcaw mawfnya laer bofdav laf taq-awq arlawq. Hawr-eu keuka khawfni yawmyaq jeq yawmuiq paq-aer maqmuiq nya arlawq. Tersar maqaer, arbar maqaer, yawmyaq jeq garkawv jav nya arlawq. Aerkhawfni ngamaf khawfni lavsav jeq pyeuf ma arlawq. Ngaeqlaf aqjox ghae nya laer khawfni ngaeqlaf nya mae. Tersar maqmuiq nya maqngeur nar, arbar maqmuiq nga, noeq maqmuiq nga laer bofdav laf nya mae arlawq. Ngamaf laer janrpar nya paq-aer lawr, pafpov nya paq-aer lawr. Nymrpov-aq, aqdui Miqyaer-eu dawq narhaq lar ma. Iqnan nar, ardov daqyeqlar arlawq, ardov daqyeqlar aqyawf aqduimaf baenae ghaq biflar mae arlawq. Aqjeq garkawv nae nga nar, daefzir lavmuiq-eu shaqzanq laer nga arlawq. Ardov daqyeqlar baenae hageuf ma. Dawqcawq puq ma, ardov daqyeqlar-awr. Dawqcawq puq ma de arlawq, guiqlanq huiq ma de arlawq, saqlaq ma, maqli arlawq. Jawrsar dov mae laer noeqtmq ma arlawq. Jawrsar dov mir-a de arlawq, jawrsar dov ganq mir-a arlawq. Ok, tov nar, aqnymr aryamq nar nawq-anr bifnaeq ma de, ardov daqyeqlar de. Arlawq, guiqlanq huiq ma de. Yawqghaq navluf bae dawqcawq tiqpov par puq maqsiq de arlawq, iqnyir yawqghaq navluf bae arlawq, ngaq-anr smr nar khawf daqyeqlar dzoerdanr guq laer ma de arlawq, iqnyir deuq arlawq. Mrcif aryamq lafkhoer nar khawf laqkhaq caer mir-a de arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer aryamq yawqyuf taflar-awr nae ngar khawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq deuq yadzaq gaq yajawr gaq-euq gaq jawr-eu lawr. Nar teumirnae khawf laqkhaq caer mir-a de, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf saqlaq saqma yawqghaq navluf bae yawzeu baw-eu ma de arlawq. Nar nymrcif lafkhoer nar, Aqdui ha tiqkawv laer jawrgeuf lar laer ghae nar khawf, aqsoeq aer le mae arlawq. Daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu shaqzanq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu shaqzanq garkawv nae aqdui ha jawrgeuf lar ghae ma arlawq, aqnyir deuq. Arcuiv par kofler ma arlawq. Teu jawrgeuf gar maqur-ir minae, aqsoeq saqlaq arjaq arlawq, saqlaq arjaq-eu sarkir arlawq, yawdoer muiqnya arlawq, ngar khawf saqlaq arjaq bae yawkhav-aer hawr nae ghaq dzaqlar nya arlawq. Aqyawf-euq daefzir bae byacaevni mawrlar aqnyir deuq arlawq, aqyawf tiqjeq mawrlar nga aernar, aqyawf-euq daefzir teu shaqzanq yadaq-euq baqda mirnae Miqyaer bae yatanq puq nga laer lawr, teugar bae mawrlar nya arlawq, aqnyir deuq. Nar teumirnae aqyawf nae tanqpuq-eu shaqzanq teudeuq lawr, yawqngaef maqngeur nga aqnyir deuq arlawq. Shaqzanq teudeuq yatanq puq baqda mirnae Yeqsur Kali-anr bae yatanq puq teu yawkhav-aer muiqnya arlawq, aqnyir deuq. Nar teumirnae aqsoeq saqlaq arjaq-eu sarkir yawkhav-aer muiqnya daef arlawq, aqnyir deuq arlawq. Irkanr bawrjawr tsawrhaq deuq ghaq baqbaq nya laer noeqlar nar khawf, saqlaq arjaq-eu sarkir bae noeqmawr nya taef-a de arlawq. Aqyawf aqlaf tiq laf taef tsov khawf yawqjeq navluf janrnya de aqnyir deuq arlawq. Lo ghawqkar nya, heu daqyar ghawqbeu nya arlawq, micaer ghawqzmq nya arlawq, aqyawf nar yawkhav nya tiq ghaq arlawq, aqlaf tiq laf taef lawr. Nar maeqnoeq khawf tiq noeq taef-aer laer jav taef arlawq, aqnyir deuq. Nar saqlaq arjaq-eu sarkir teu yawkhav muiqnya arlawq, aqnyir deuq. Aqdui ha jawrgeuf gar ir ma arlawq, aqnyir deuq arlawq. Daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu shaqzanq laer aer-eu ngae tiqjawr, aqnyir deuq aqjox-aer noeqkeuv luf maqsiq arlawq. Ngaq gharduq nar, daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu shaqzanq laer noeqkeuv ngae tiqjawr-aer, daefzir-anr bae lavmuiq lavpar-eu shaqzanq teugar jav siq laf laer noeq-a nya arlawq. Ngaq-euq gharduq nar, daefzir-anr bae lavmuiq lavpar shaqzanq aqgeu jeq la shaqzanq laer aer-eu nar khawf, yawkhanr nuisar maqof-eu jeq laqkhaq maqcaer-eu jeq taef nya laer toer taef noeqlar paq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf, daefzir-anr bae lavmuiq lavpar-eu shaqzanq teu aqjox-aer nae aqjox-aer garkawv aqjox-aer nga laer aqdui ha tiqkawv laer jawrgeuf ler taef arlawq, aqnyir deuq arlawq. Jarlif ardeuv tiqdeuv gui ma de aqnyir deuq arlawq. Jarlif ardeuv teudeuq nar 2 Gawrliqtu deuvma 4 de 17 lafkhoer aqjox-aer taq nga aernar, nymr ngamaf tiqkhaeq-eu lafkhoer yadaq luf-eu pyarsaw ni ghae-eu shaqzanq heudeuq-aq, maqciqcaev nya-eu myaqdui dui-awr, mqmaq maqbyav yarzir huiq-eu yawshaef khanqsaer-anr ngamaf-anr biza-eu gharduq mrluf-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. Aqnyir deuq, Jarlif teudeuq lafkhoer nar, khaer Pawrluv nae bof mae arlawq, aqnyir deuq arlawq, khaer Pawrluv nae bof-a. Nar, tiqjeq maqaer naeq ni ngaer nya siq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Garkawv deuq khawf nar, laqkhaq caer-eu pardmq garkawv arlawq, aqnyir deuq arlawq. Laqkhaq caer-eu pardmq garkawv arlawq, aqnyir deuq nar, saqlaq arsanq arlawq, saqlaq arsanq mae pardmq khoer mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pardmq tiq arlawq. Nar teu kawv nar, garkawv 34-a arlawq, aqnyir deuq. Iqbax sarpaeq ma lawq, ngar nar maqyur dovle, maqyur anr le, maqyur anr le nga arlawq, aqba arlawq. Aerkhawf aqnyir deuq, Jarlif ardeuv teudeuq lafkhoer bae, deuvma, 2 Gawrliqtu deuvma 4 lafkhoer bae teugar ngar ya narhaq-anr nae, aqba barma lawq, ya narhaq-anr nae yahaw ngae tiqjawr-aq, shaqzanq yadaq-euq gar mawrlar nya lawq, aqnyir deuq arlawq, aqyawf. Ghaqkhaer Pawrluv nae boftaq-euq garkawv ngae lawr, aqyawf. Aqgeu jeq jeq yadaq nga laer lawr, aqyawf teumya jeq yadaq-euq teu-aq, aqyawf ha gharduq maqngeur, aerkhawf guiqlanq saflar paw nawmaf gharduq mae laer mawr lawr. Nar teumirnae aqyawf ha yadaq luf-eu teu-aq, aqyawf ha daqluf-eu khoer navmaqtser aqyaer huiq nga, aqyaer laer aqyawf laer mawrlar nya lawq, aqnyir deuq arlawq. Aqyawf nar yashir khawf maqguv-a, ghaqkhaer Pawrluv nar lawr. Aerkhawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq teu gaqdoe ni gharduq lawr, aqyawf yawkhaer laejae nga lawq, aqnyir deuq. Jarlif ardeuv 2 Gawrliqtu deuvma 4 teugar lafkhoer bae haw ngae tiqjawr lawq, aqnyir deuq. Aqnyir deuq arlawq, laqkhaq caer-eu shaqzanq laer aer keuv ngae lawr, aqnyir deuq arlawq, shaqzanq laer aer keuv ngae tiqjawr-aq, yawqghaq navluf yadaq-euq jeq pyeuf-a de, aqnyir deuq arlawq. Kalizaq laer pyeuflar nar, yawqghaq navluf yadaq jeq pyeuf mae arlawq, aqnyir deuq. Nar ngar Kalizaq laer yawmuiq ma-aer Yeqsur Kali-anr bae maqsiq lar ngae tiqjawr, aqnyir deuq, ngar tiqjeq noeqkeuv nar lawr, Kalizaq laer kur ngae lawr, saqlaq pyeuf-eu laer aer ngae tiqjawr lawr, ngaq nae noeqdov lar-euq nawr ngae lawr, geujeq noeqdov lar ngaq-aer nar, maqsaq-eu maqzan arlawq, Miqyaer nae can mirnae shaqzanq jeq maqtanq puq-a laer noeqhaw-aer arlawq, aqnyir deuq lawr, ngaq gharduq nar lawr. Nar, sarlaevni can mae laer lawr, laqkhaq caer nuisar of taef-a laer lawr, ter taef noeq arlawq, aqnyir deuq. Aerkhawf, aqdui aqma-aer dui ha hawlef nar, aqdui ha Kalizaq deuq khawf shaqzanq nae tanqpuq mae laer mawrlar nga. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawlaeq daef-eu Kalizaq laer kurtaq-euq khawf, yawqghaq navluf shaqzanq bae tiqjeq dzaq maqngeur tiqjeq bae yawqghaq navluf yatanq puq nga laer mawrlar nga, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae, aerkhawf, aqdui ha shaqzanq nae tanqpuq khoer-aq, guvkhar maqza nga arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer dawqkawq myav jeq aertaq arlawq, aqdui ha arlawq haer ma. 这里的 tiqdeuv hawlar ma lawr aqnyir deuq. 这里 ardeuv teudeuv lafkhoer nar, Yorhaq deuvma 16 deuvyaq 33 lafkhoer arlawq aqjox aertaq nga aernar, nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq ma. Mirtsaq-euq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma arlawq aqnyir deuq. Teugar bae Jarlif lafkhoer teugar bae Sanqpaq Yeqsur aertaq mae arlawq aqnyir deuq arlawq. Ardeuv ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq, shaqzanq yawqghaq narluf yawtanqpuq mae arlawq. Aerkhawf, biguv ir-eu laer aer maqngeur arlawq aqnyir deuq. Teunar aernaeq laf, aernaeq laf-eu lawr, aernaeq laf jeq pyeuf-a. Panmaeq naeqlaf-eu laer khawf aer nya nga nae yawjeq majeq ngaq-eu gharduq nar ardanq bae nar, Yeqsur Kali janlar taf nar, Kalizaq laer pyeuflar taf nar shaqzanq jeq maqya tanqpuq-a laer taernoeq beu. Aerkhawf Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer ghoe-awr nae ngaq bae tiqtiv panmaeq naeqlaf nga laer paer mawrlar nya arlawq aqnyir deuq. Aerkhawf, ardeuv ha shaqzanq tanqpuq ngae teu-aq, guvkhar maqza nga arlawq. Nuima zif-awq, laqkhaq caer-awq laer aer nga aqnyir deuq. Laqkhaq caer-awq nar, laqkhaq caer-awq aer teu-aq, tiqghaq nav gharduq nar, uir uir-eu armyan khawf uir-eu armyan khawf uir uir can taef taef arbar noeqlar paq-awr laqkhaq caer laer aer ngae tiqjawr lawr. Aerkhawf, laqkhaq caer aer teu-aq tiqghaq tirghaq maqdur le nga lawr aqnyir deuq arlawq. Tiqghaq paq nar gharduq nar laqkhaq caer dov-eu khoer maqnya nga lawr. Aerkhawf nuima lafkhoer laqkhaq caer nuisar of nga lawr. Aerkhawf, mrdov sardov lef nar khawf tiq yawmuiq nga lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqcawq ha ardeuv ha gardzer paw jawr tsawrhaq deuq paw mawr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq saef khanqsaer dovlar ni lawr. Nar teumirnae, lafkhoer paw daefjav maqngeur. Aerkhawf lafnyir paw khawf laqkhaq ya caer jawrlar nga arlawq. Nuima zif-eu khoer yabi mawrlar nga aqnyir deuq. Shaqzanq lafmur tanqpuq ngae lawr. Nar ngar khawf ghawqmya pov shaqzanq lafmur tanqpuq ngae tiqjawr-aq, ngar khawf laqkhaq caer-eu taq yawdeur-aer yawshaq nya siq arlawq. Ngaq gharduq nar lawr yawshaq nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar nar tov-aer shawq toeq shawq daf tsawrhaq mirnae arlawq aqnyir deuq. Aerkhawf, nymr nar, dzeurlaf navmaqtser-aq tiqtiv dzaeqlar mir-a laer siqlar mir-a arlawq. Aerkhawf teunavni aqcawq lof-aer teunavni aqjox paq nga cawqdui cawqdar jav mir-a jeq khawf lawr. Aerkhawf dzeurlaf naeq-aer tiqjeq haw ngae-aq, muiqdav lar nya laer siqlar nya lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar dzeurlaf ngae, Jarlif jawrlar ngae lawr, Jarlif jawrluf ngae lawr. Jarlif jawr-eu khoer, Jarlif jawr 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 nar khawf gaqza lar laer lawr. Jawrluf-eu aryamq lafkhoer gaqza lar nar, tiqhaeq lafkhoer tiqpeu laf laer tov dzeur-ir nar, yawqjeq yawqmawr-ir nar khawf ghaqba-ir laer lawr. Nar, tov-aer Jarlif jawr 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 nar khawf ghaq yaza lar-awr nae tiqjeq paq par noeqcaf-ir nar khawf ghaqba-ir laer lawr. Tov-aer shawq toeq shawq daf yawkhav nya nya lawr. Aqnyir deuq ngaq gharduq nar, nar teumirnae tov-aer ngae aryamq ngae tiqjawr laqkhaq maqcaer nya ngaq gharduq nar, laqkhaq caer-eu yawdoer saq nya. Nar tiqjeq nar khawf ngar nar, laqkhaq caer-eu urdov khoer teunar maqmyaq nya lawr. Ngar teunar maqjav nya lawr. Tov-aer laqkhaq caer-eu laer tov lawr, teunar aqcawq laer maqcaer dov nya lawr. Aerkhawf, laqkhaq caer-eu aer teu-aq, yawkhav muiq nya aqnyir deuq ngaq gharduq nar laqkhaq caer-eu laer teu jeq muiq-eu maqjav nya lawr aqnyir deuq. Nar teumirnae, ardeuv ha mirtsaq khoertav teu shaqzanq yawqghaq navluf tiqjeq dzaq maqngeur nar tiqjeq dzaq tanqpuq taef-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-eu laer, ardeuv ha taqguv, nuima zif-awq, laqkhaq caer-awq aer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, ardeuv ha paw dzaq le ma. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvyaq 12 lafkhoer lawr, yawr aertaq nga aernar, ngar zawr gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsermr haw-eu jeq miqdzaq lof-aer nawmaf-euq khoertav keuvle ngae taqzanq ler. Khoer-aq zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a arlawq. Aqnyir deuq arlawq, tiqjeq teudeuq, ardeuv teudeuq lafkhoer khawf tsermr jeq keuvle nga arlawq. Aqnyir deuq shaqzanq aer teu-aq, ghawqmya pov-aq tsermr jeq laer khawf pyeuf nya arlawq. Aqnyir deuq arlawq, nar teumirnae Jarlif ardeuv teudeuq lafkhoer khawf aertaq mae, ardeuv ha bae aernoeq naeq-eu, ardeuv ha ghawqmya pov torlar mae lawr. Aqnyir deuq arlawq, dawq of dovlar mae lawr. Shaqzanq jeq keuvle ngae tiqjawr, aqjeq shaqzanq keuvle-a laer teu ngaq-euq gharduq bae aqjeq teu nae keuvle-a laer, ngaq taef keuvle nyiq ngaq teu-aq laer lawr. Ngaq nae shaqjir mir-a laer taef noeq taef aer-eu tsawrhaq tiqdeuq naq jawr maqsiq arlawq. Nar teumirnae aqnyir deuq arlawq, ardeuv ha shaqzanq jeq teu yatanqpuq lar ngae tiqjawr-aq, zanqler khar maqza, cawqguv-ir paq-aer maqghae arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer ardeuv ha bae aernaeq taq dzeur mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur ardeuv ha bae aernaeq taq dzeur mae. Aerkhawf ardeuv ha ya cawcaer haw nga. Ardeuv ha Miqyaer dawqkawq bae nan-anr nae ya cawcaer haw nga. Miqyaer ardeuv ha bae aqgeu jeq aernaeq laf ler lawr. Shaqzanq tanqpuq ngae aqjox ya janr nga laer lawr. Ardeuv ha nuima lafkhoer nuima dzeurlov nuima ya lmq taq nga nae aqnyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, shaqzanq khoer-aq maqcaev dzeur nya mir-aer arlawq. Nar shaqzanq jeq khoer aqgeu jeq khawf aryar artanr jeq khawf oe nya nga. Aerkhawf ardeuv ha nuima lafkhoer bae aqjox-aer lavzif taq le, aqjox-aer nuima taqtaq le laer khoergar nae khawf ir nga arlawq. Yawjeq maqjeq ardui ha nuima tsaqtaq nar, shaqzanq khoer ardui ha daefzir lafkhoer bae lavmuir-eu jeq maqngeur arlawq, lavcawv-eu jeq maqngeur arlawq. Aerkhawf lavcav-eu jeq pyeuf-a, lavmuiq jeq pyeuf-a arlawq. Shaqzanq teu ghoe-awr nae ardui ha daefzir lafkhoer bae jeuf-eu tsaev-eu tiqgarma tiqkan-aq iqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae ardui ha daefzir lafkhoer bae shaqzanq jeq keuvle ngae tiqjawr, ardui ha nuima lafkhoer aqgeujeq nuima taqluf le laer cawtser-awr nae, nar Miqyaer-euq dawqkawq ghoe-awr nae ardui ha nuinoeq khoer nuima khoer yapar nga arlawq. Iqnyir deuq shaqzanq doe oe ngae tiqjawr-aq, ngaq-euq daefzir-anr bae lavmuiq nga, lavpar nga aer lawq, toeqjir dzaq lawr. Nar teumirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer ghawqmya pov shaqzanq jeq keuvle ngae, coqdzae-ir mya lawq, coqdzae-ir mya, cawqtoeq ghaq irka mya. Aerkhawf Miqyaer-anr bae maqbyaerdzae ni, Miqyaer-anr bae tanqsar ngae tiqjawr, Miqyaer sheuqkur laf nya arlawq, iqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae jarlif ardeuv tiqdeuv jav mae lawr, tsaqdawr tsawrhaq deuq-aq, armyav pov gar coq-ir khawf coq tur lar nya mae aer laer lawr. Nar teumirnae iqnyir deuq arlawq, ardui ha daefzir lafkhoer shaqzanq pov mae. Nar ghaqbaq ba ngae aryamq khawf jav mae, coq-ir aryamq khawf jav mae. Aerkhawf khoertav-aer khoergar nae taqbi jir lawq, iqnyir deuq arlawq, khoertav-aer taqbi jir lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, khoer iqbax mr-eu mirnae, mrlaeq-eu mirnae, toer janr-eu mirnae, ngar Miqyaer maqpar can te ma laer aer-eu teu-aq, ทางออก maqngeur-a arlawq. Garma maqngeur-a arlawq, iqnyir deuq arlawq. Teunar yawqhar yawqha tiqtaeq-eu, yawqhar yawqha lavsaef-eu, aryaq garma lof khawf dur nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, tsaq-eu garma maqtser mirnae lawq, iqnyir deuq. Nar teumirnae shaqzanq jeq keuvle ngae, mrlaeq lar ngae, iqbax yawkawr kawr ma-aer sar taeq-awr nae, Miqyaer-euq ghaq ghoe-awr nae can caf luf nga arlawq, iqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae ardui ha noeqpov noeqpar lar ngae tiqjawr-aq, Miqyaer ardui ha bae tawr-aer maqbyaerdzae naeqlaf. Jarlif lafkhoer khawf aertaq maqbyaerdzae ni, ardui ha iqbax aerdov nar, aqyawf iqbax mrghae ma laer lawr, aqyawf iqbax maqbof taq laer lawr. Nar teumirnae ardui ha zir mrlaeq lar ngae tiqjawr, iqbax yawsar paeq-eu, noeqpov noeqpar-eu teu mae arlawq, iqnyir deuq arlawq. Jarlif ardeuv tiqdeuv par gui maqsiq arlawq. Jaceuq deuvma 34 deuvyaq 18 lafkhoer aqjox aertaq nga aernar, Yaqve Miqyaer nuima cawqpav taq-euq deuq-euq dawqpae jawrluf-awr, aqyawf nuima ghawqshaq-aer ir-eu deuq-anr bibuq ir-eu mae arlawq. Jarlif ardeuv taqdeuv yawkhav-aer muiq nya arlawq. Tiqpov par gui ma arlawq, iqnyir deuq. Jaceuq deuvma 34 deuvyaq 18 lafkhoer, Yaqve Miqyaer nuima cawqpav taq-euq deuq-euq dawqpae jawrluf-awr, aqyawf nuima ghawqshaq-aer ir-eu deuq-anr bibuq ir-eu mae arlawq. Jarlif ardeuv taqdeuv lafkhoer yawkhav-aer muiq nya arlawq, iqnyir deuq arlawq. Ardui ha hmq ya pov nuima cawv ngae, nuima cawqpav ir ngae, noeqtmq jeq garcaev ngae, ghawqshaq ir ngae tiqjawr, aqyawf ardui ha bae maqbyaerdzae laer mawrlar nga, byaerdzae ni arlawq. Jarlif ardeuv taqdeuv lafkhoer ngae, ardui ha bae bibuq ir ma laer lawq, iqnyir deuq. Nar, ngar khawf hmq ya pov nuima taq-euq maqtsaq-eu baqda mirnae hmqmya pov noeqcaev, noeqlar ngae khawf noeqlaeq, mrlaeq lar ngae khawf mrlaeq khawf hmqmya nyiq jav nya iqnyir deuq arlawq. Yawqha khav-aer par, yawqha daefzir bae par sar ni khof-ir nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, ngaq-euq daefzir-anr gharduq bae tiqsmr luf mir-a, ngaq bae sheuqghae luf mir-a, ngaq bae cawba luf mir-a laer turbuq mawrlar nya arlawq, iqnyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngaq-euq daefzir lafkhoer khawf arcuiv cuiv nae arcuiv cuiv arlawq, arcuiv cuiv nae khawf ngaq daefzir lawnmr-aq, noeqlaeq-awr nae noeqcaev-awr nae noeqpov noeqpar-eu aryamq maqjav khawf pyeuf nya paq arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, yawqhar yawqha saef ma laer laer toernoeq-eu aryamq lafkhoer lawq, iqnyir deuq arlawq. Arcuiv cuiv nae Miqyaer ngaq bae kurdov naeqlaf mae arlawq, iqnyir deuq. Nar teumirnae, jarlif teu lafkhoer ngaq bae ghaq yawkhav-aer bifnaeq laf nya arlawq. Aqdui ha nuima cawqpav luf ngae, tiqjeqpaq lafkhoer noeqtmq jeq khoer, noeqtmq jeq cawv-ir luf ngae jawr, Miqyaer aqdui ha bae bibuq ir ma, lavsav luf ma laer lawr. Nar teumirnae aqdui ha-euq nuima teu nar nya, khoerjeq noeqtmq jeq cawv-ir nya, khoerghaq ngar maqgaq nya, khoerghaq toer toer ghae naeqlaf nya laer toer ghae lar ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui ha bae lavsav naeq mawf mae, aqdui ha bibuq ir naeq mawf mae laer bisiq nya mawf mir-a de arlawq, iqnyir deuq. Nar teumirnae, nawr taef jawr nya laer maqbi noeq mawf nya arlawq. Miqyaer aqdui ha naeq-aer jawr ma laer sarjax khawf maqya pyav dzaqtaq mae. Nar teumirnae, aqdui ha ghawqshaq shaq-aer ghae lar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq ghaq bae yaghoe mae arlawq. Miqyaer tiq ghaq taef mae. Nawq-eu ngaq-eu nuima lavtaq nya-eu aqyawf taef mae arlawq. Yawqjeq yawqghoe-ir khawf nuima lavtaq nya maqngeur-aq, cawqtoeq parbi irkhaq siq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqjeq yawqghoe-ir nar iqbax taq-eu jeq par jav lar. Nawr tmq janrlaeq mirnae nawr-aq Miqyaer gar mr maqgeur nga. Nawr tov-aer ghae mirnae nawr Miqyaer gar mrcaf-eu maqtsaq nga. Tov-aer iqbax taq-eu jeq kawv jav-a. Nar teumirnae tsaq-eu garma tsaq-eu kanr can nar, arnaeq pov coeq-ir khawf, noeqpov noeqpar nar Miqyaer ให้โอกาส iqbax pyaeq-eu nae par aqdui ha bae par zmq caf-eu mae arlawq. Nar teumirnae coq-ir ngae tiqjawr, heugar nae maqbi jir mawf nya arlawq. Iqbax sharpyaeq-awr nae par bi le caf mir-a de arlawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf de arlawq. Par le caf ma de arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ardanqbae kawv ir ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha daefzir lafkhoer bae shaqzanq jeq, daefzir bae lavmuiq lavpar shaqzanq laer aer keuv ngae tiqjawr, jav-eu lavlaq laer noeqlar paq arlawq. Jav-eu lavlaq laer jav-eu maqsiq laer noeqlar paq arlawq. Nar teumirnae, ardanqbae kawv nar, Miqyaer-euq zaqkhawf shaqzanq aertanq puq mae arlawq. Aqdui ha aqsur aqjeq ir ma lawr, aqsur aqjeq ngaeqkeuv ma lawr. Aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuf khawf shaqzanq jeq aertanq puq-aq, aqjeq mirnae aertanq puq nga aernar, aqdui ha-euq daefzir geuf-eu jeq, muiqdav lar-eu jeq, par-eu jeq mawrlar ni, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer huiqdav lar manrdav lar ni lawr, aqyuif aqnyir deuq. Nar teumirnae shaqzanq jeq teu jawrduq muiq-eu cawq pyeuf-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha jarlif lafkhoer hawlef ngae tiqjawr, Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq khawf Miqyaer aqzaq shaqzanq jeq tanqpuq-aq, aqyawf ha Miqyaer bae sarjax zif-awr nae Miqyaer bae arnavni gaq khawf aqyawf ha yawtuir shaq-eu shaqzanq par ya tanqpuq-a siq arlawq. Yawjeq mawrjeq tif nar khawf yawshaef arlawq, aqdui ha mawrlar nga arlawq, ardanqbae sanqbof laer 30 ghof lafkhoer nae arlawq mawrlar. Nar, Yorsaev daefzir nar aqyawf nar, Yorsaev daefzir bae tiqjeq mawrlar nar ngar nar, aqyawf Miqyaer ngae nae dzaqdzaq ngae nae Miqyaer bae siqnya-awr nae Miqyaer bae yawkhav jan nga laer mawrlar nya, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yorsaev lawr, Miqyaer bae yawkhav siqduq taq nga laer mawrlar nya. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf yufma ma ngae nae lawr, yufma ma mawrle ngae aqyawf ardov bae dzawrnaeq ngae tiqjawr, Miqyaer, Miqyaer laer aer-eu, Miqyaer tov mawrle nga tov yufma ma nya laer tov-aer, mqmya jeq Miqyaer gar laer keuv mae lawr. Nar teumirnae Yorsaev-euq daefzir teu-aq, yazaq ngae nae siqnya nga, aqyuif aqnyir deuq. Nar, tiqjeq jaq par noeq lef nar khawf, aqdui ha yawzaq nya ler laer Miqyaer maqzmq paq laer tov noeq khar maqza nga, aqyuif aqnyir deuq. Nar teumirnae, irkanr paw jawr tsawrhaq deuq khawf, aqdui ha-euq zaqdeuq, aqdui ha-euq iqpaq iqma deuq, uqduq tanqnymr ir-awr nae Miqyaer garkawv tiqpov nav ja lar ngae tiqjawr, teu-aq zaq mirnae jeq maqsiq nya gar ja lar teu-aq laer, maqbi khawf mawf nya lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer zaqzaq khawf zmq ma. Nar teumirnae, aqdui ha Miqyaer-euq dawq bae yawdawq paeq taq nga lawr. Aqyawf nae ngaeq-eu teu-aq, Miqyaer dawqkawq nae tsaqler nga laf aer lawr. Miqyaer-euq dawqkawq nae tsaqler nar khawf Miqyaer-euq dawq nga laer, aqdui ha yajan nga arlawq. Jeq maqjeq, uqmya ghaq Miqyaer-euq dawqkawq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan tsawrhaq nae lawr, ngaeq-euq gar maqnarhaq-euq mirnae, maqjan coer-eu mirnae uqmya ghaq maqbuq ir-aq arlawq. Yaerbof lafkhoer nar, mawqmya ghaq mawrlar arlawq. Nar teumirnae, tiqghaq paq aqdui ha-eu daefzir lafkhoer bae Miqyaer-euq garkawv teutsaq gaq jawrgar laeq ngae tiqjawr, maqjan laer tov bi aerkhawr mawfnya aerkhawf, jeqhu bae ter bi hageuf mawfnya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer nae ngaeq-eu dawq maqsiq lawr. Yawjeq maqjeq Miqyaer nae ngaeq-eu dawq lawr nar khawf aqdui ha kakhof jeq ya, aqdui ha yawmuiq jeq ya beu Miqyaer-euq dawqkawq bae mrcaw mirnae. Aerkhawf yawjeq maqjeq, khoerghaq Miqyaer dawqkawq ngaeqlar-awr nae aqdui ha maqhageuf-awr nae, dawqpaer par paer, par puiq mawf par muir mawf laer tov par ghae ir nar, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq-anr bae maqya-eu beu. Nar teumirnae aqsurghaq khawf, aqdui ha nae Miqyaer dawqkawq ngaeqlar nar khawf, jeqhu ya hageuf nga laer tov-aer dzawgeuf lar nya arlawq. Nar nyiq ghaq tiq ghaq nar, Daqyeqlar arlawq. Daqyeqlar, ngar khawf Daqyeqlar ma arlawq. Aerkhawf ngar nar Daqyeqlar, Jarlif lafkhoer lof-aer maqsaq keuv-a arlawq, maqsaq keuv-a arlawq. Nar Daqyeqlar teughaq nar khawf Miqyaer bae yawkhav-ir gaq nga arlawq. Aqyawf nar, tiqnan smqpov laer lawr, tiqnan smqpov, tiqnan smqpov guiqlanq sar Miqyaer nae cawqcawq taf laer lawr nar, sanqpaq sanqma teunav-aer khav khawf teunav-aer khaeq, tov-aer khav-eu jeq tov keuvle khawf, aqyawf Miqyaer bae maqbyaer dzae nga arlawq. Aqyawf nar Miqyaer bae guiqlanq sar nga arlawq. Daqyeqlar hawr-eu aqyawf cawq arlawq. Daqyeqlar hawr-eu aqyawf cawq smr ghaq arlawq. Nar teugar bae dzawgeuf nar aqyawf Miqyaer bae teunav ni jan khawf, aqyawf shaq-eu jeq zanr jeq tanqpuq nga laer mawrlar nga. Arlaq jaqshir-eu, arlaq jaqshir-euq aqjox mawf nga khaqpaw tamr lawr. Arlaq jaqshir-eu jawrduq bae lawr. Nar bibiq-anr maeq lawr. Nar bibiq-anr nae, mqtav ghaqkhaer nae arlaq jaqshir-eu khaqmae bi taeq taq mae lawr. Daqyeqlar bae bi bawf dzaq ni gharduq lawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, Daqyeqlar Miqyaer bae teunav ni jan-awr nae teunav ni can tae-awr, aqyawf yar teunav zif khawf aqyawf shaq-eu jeq zanr jeq tanqpuq-a arlawq. Yawcawq smr ghaq khawf, ngar mae arlawq. Yawcawq smr ghaq, Daqyeqlar-eu cawq smr ghaq nar, miqdzaq nae, miqdzaq bae bi biq-anr maeq lawr nyir deuq arlawq. Miqdzaq arnavni khav nga aernar, biq-anr-eu ghaq heu, biq-anr-eu ghaq lawr, aqyawf daefyaer lar-eu cawq smr ghaq khoer bae biq-anr-eu ghaq khoerghaq khawf shir-a laer aertaq arlawq. Miqdzaq arnavni khav nga laer teugar ni mawrlar arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, miqdzaq yawkhav mirnae biq-anr-eu ghaq khawf miqdzaq nae bi keuq saef nga lawr nyir deuq nar. Aerkhawf aqyawf cawq daefyaer lar-eu cawq smr ghaq teu nar, tiqjeq maqghae-aq arlawq, saf taef khawf maqbyav laf arlawq, uqkhoeq-eu saf taef khawf maqbyav laf, tiqgar ni maqkeuq puiv-aq arlawq. Aqyawf Miqyaer bae sarjax zif-awr nae saf khawf, sarjax zif-euq mirnae lawr, nar teumirnae cawba-eu jeq par mawrlar, zanqler paq ghae jeq par mawrlar arlawq, par mawrlar nga arlawq. Nar lawr mirkhanq bae khawf noeqmawr lar nya arlawq nga nar arlawq. Lawr mirkhanq bae jeq mirnae noeqmawr lar nga aernar, aqyawf ha nar tov-aer saq-eu zanq jeq tanqpuq khawf, Miqyaer bae maqpyaeq dzaeq nga. Aqyawf ha nar Miqyaer bae zifdan ni jan nga arlawq. Aqdui-aq, taqmeuq jawr teu Irsaqlaq nga lawr, Miqyaer jan, yawtsar jaceuq khawf mir ghawqshar nya mae lawr. Aerkhawf aqyawf ha nar, teunav ni saq-eu zanq khawf Miqyaer bae sarjax zif-awr nae aqcawq bae laqkhaq caer guiqlanq dawq par caf gaq jawr gaq naeq laer, aqcawq bae guiqlanq par pyeuf-ir naeq laer tov ghae mirnae, ngar nar tiqtiv nar myavnav nav nya arlawq, nyir deuq myavnav nav nya aqyawf ha jan gar lawr. Teumirnae tiqpawf nav nar myavnav nav nya arlawq. Aerkhawf myavnav nav aer heu, aer heu-aq, yawshawr-eu myavnav nav arlawq, yawshawr-eu myavnav nav ya nav nga arlawq. Maqshawr-eu myavnav nav maqngeur arlawq. Myavnav nav nar nyiq jeq jav arlawq, nyir deuq arlawq. Yawshawr dzerdzaq bae myavnav nar khawf, aqdui ha yawqha lof-aer muiqlar ma, aqdui ha yawqha lof-aer nyalar ma, dzmr jan myaqlar ma laer lawr tov dzerdzaq lawr. Aerkhawf myavnav nav maqmuiq jeq nar khawf, or, heughaq maqmuiq nar tov-aer jabu jadoer mawf-eu tov-aer anr nga arlawq. Myavnav nav tov dzerdzaq bae maqmuiq jeq anr nar le arlawq, nyir deuq. Nar smr ghaq tiq ghaq nar khawf, ghaqkhaer Pawrluv arlawq, ghaqkhaer Pawrluv teu saq-eu zanq jeq arnavni ghae tanqpuq maqsiq arlawq, bi diq bi khaeq lawq, gar pyav bi saef, tov-aer arnavni saqsaq-aer yasaq maqsiq arlawq. Aqyawf Miqyaer-eu bae teunav ni jan khawf lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf khawf nuima bi laeqhmq mawf nya arlawq, bi guv-ir laer maqngeur arlawq. Aerkhawf nuima bi laeqhmq mawf-eu jeq, nuima bi laeqhmq mawf mirnae aernaeq-eu jeq pyeuf ma arlawq, nyir deuq. Nymr sarkaq ngar jae myav gar teudzaq bae khaeq-awq kaq ya ngeur ngar nae arlawq, nyir deuq nar. Nar teumirnae aqdui ha-eu daefzir lafkhoer shaqzanq jeq tanqpuq le mae de laer aernoeq mawf nya. Bi guv-ir laer maqngeur. Nar, Sanqpaq Yeqsur khawf aertaq mae, shaqzanq jeq tanqpuq khawf taqguv de laer lawr. Nuima zifdan ni ghae-awq, laqkhaq caer-awq laer lawr. Ngar mirtsaq bae ghaqler-eu dzeur-eu ma laer aernaeq taq ma. Ngar mirtsaq bae ghaqler-eu dzeur-eu ma aernar, aqdui ha ghaqler-eu paw pyawr nar lawr, ghaqler-eu paw pyawr nar aqjox khawf ghaqler-eu beu, ghaqler-eu laer kurtaq mirnae lawr. Ghaqler-eu laer aertaq teu-aq, nawr pyawr-ir nar ghaqler-eu taef mae. Aqjeq mirnae nga nar ghaqler-eu dzeur-eu mirnae lawr, nyir deuq ghaqler-eu laer aernar lawr. Nar teumirnae ghaqler, mirtsaq bae ghaqler dzeur ma laer nar, aqdui ha nar ghaqler-eu ghaq paw pyawr luf mirnae, ghaqler ghaq dzeur-eu paw jawrluf mirnae, aqdui ha daefzir-aq ghaqler dzeur mae laer lawr, nyir deuq arlawq. Aerkhawf ghawqmya pov nar aqdui ha canjaw luf mirnae lawr. Tiqghaq nar gharduq nar canjaw luf mirnae garcoq khawf jav, garlanr garnar khawf jav, aerkhawf cawqtur lar nga lawr. Aerkhawf tiqpov cawqtur lar ngae tiqpov ghanrlar, tiqpov cawqtur lar ngae tiqpov ghanrlar taef-a laer tov-aer jan mir-a de arlawq, ngaq gharduq nar arlawq. Nar teumirnae aqdui ha coq-ir ngae tiqjawr teu maqyaef maqyaef maqngeur-a laer khawf jan nya arlawq. Yawqha yawqha tov-aer tiqpov nav lavyaef khawf lawr. Aerkhawf Miqyaer-aq maqmuiq-eu dzerdzaq-anr maqmuiq-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya. Miqyaer bae jan tsawrhaq taef arlawq. Nar teumirnae aqdui ha maqmuiq-eu lafkhoer ghawqmya pov maqmuiq-eu saqtaq narkav maqmuiq-eu jawqlawr jawrlawr maqmuiq-eu jeq tov-aer lafkhoer jawrluf ngae tiqjawr, Miqyaer-aq yawmuiq jeq bidov lar mae laer Miqyaer aertaq mirnae, aqdui ha shaqzanq khoer lafkhoer jawrluf ngae tiqjawr, Miqyaer geujeq yawmuiq jeq bidov lar le laer laqkhaq par bi caer mawf nya siq arlawq. Miqyaer jeq janr ler ya le lawr. Nymr khawf ngar khawf, ngar khawf bae yawcmq lawma lawr, ngar khawf Miqyaer bae lawr, Miqyaer ngaq bae teu lafkhoer bijawr-eu taq tiqjeqpaq, Miqyaer ngaq bae tiqjeqpaq maeqnaeq jeq nga laer lawr. Ngar teumirnae tov-aer tiqpov nav tov-aer nuima taq tsaqlar ngae tiqjawr, shaqzanq keuvle ngae tiqjawr maqguv-ir nya, maqcawq guv-ir nya. Aerkhawf laqkhaq par caer lar nya. Aqjeq mirnae nga aernar, aqjeq mirnae laqkhaq caer lar nga aernar, ngar teu garkawv nae ghaqler nya nar, ngar teu kawv nae dzeur-ir nya nar, ngar tiqtiv par huiqlar beu, ngar tiqtiv par Miqyaer naeq-aer dawqpae par div-ir pyeuf-eu. Nar teumirnae ngar nuima taq tsaqlar ngae tiqjawr maqguv nya. Aqjeq keuvle khawf maqguv nya. Safdawr-eu jeq daqga-eu jeq keuvle ngae khawf maqcawq guv-ir nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, laqkhaq caer-eu jeq jav, noeqtmq jeq jav-euq mirnae arlawq. Nar teumirnae garkawv javlar ngae tiqjawr aqdui ha garkawv khoer taef maqhaw ni, aerkhawf maeqhu paw garkawv khoer-anr bae dzeur-ir nae, nawr aqgeu jeq lafsawq ya nga laer heugar bae bi hawmawr mawf nya arlawq. Nyir deuq, shaq-eu garkawv, shaqzanq teu hmq taef mawrluf nya laer teugar taef maqhaw tsov ni lawr. Aerkhawf ngar teu hmq bae ghaqler nya nar, aqgeu jeq guiqlanq, jeq nanr paw aqgeu jeq guiqlanq dawqluf nga laer lawr. duqhmq pawmawr nya nar, ardui ha yawf navluf ghaqler mawf taef-a arlawq. Nar noeqtmq jeq jav taef-a noeqtmq jan ma arlawq. Jarlif ardeuv tiqdeuv guiqlanq maf nyir deuq, 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvyaq 9 lafkhoer aqjox aer nga aernar, yashir mae laer ngamaf-euq khoertav darcaev taq-euq jeq jav-eu khoer-aq, ngamaf yawqhar yawqha maqghoe-aer shir-eu gar nae bi ghofdaef lar-eu Miqyaer-anr taef-aer bi ghoe-eu gharduq mae. Tiqjeqdzaq nar shaqzanq keuvle ngae tiqjawr, ardui ha daefzir shaqzanq keuvle ngae tiqjawr, Miqyaer bae bi ghoe-eu, Miqyaer nae jawrpaw parbi of lar-eu, Miqyaer jawrgar cawq parbi cawqtaf lar-eu laer khawf ghaenya nga de. Aqjeq mirnae nga aernar, tsawrhaqzaq nar hmq myav pov tov ghae mae lawr, tsawrhaqzaq saevdzeuf nga lawr. Tsawrhaqzaq saevdzeuf nar, laqkhaq caer lar ngae tiqjawr Miqyaer ngae mae lawr. Aerkhawf shaqzanq jeq tanqpuq lar ngae tiqjawr, ardui ha-eu bae tiqjeq paq keuvlar ngae nuima-anr bae nafshuir ni kanrshuir ni kanteuv ni ngae tiqjawr, ardui ha Miqyaer bae cawqcawq taf-aer mawf mae lawr, Miqyaer bae tawqsar mawf mae lawr. Nar teumirnae khoerngae khaq mae, yawdoer meuq aryamq nya arlawq nar nuisar khawf zalar laer toer siqlar nya, Miqyaer nae cawqcawq taf ngae lawr. Nar teumirnae aqyuif deuq ghawqmya pov shaqzanq teu ardui ha-euq daefzir keuvle ngae tiqjawr, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer teu Miqyaer nae cawqcawq taf-awr nae aryamq bi yuf mawf paq nga-iq laer toer noeqkhanr toer noeqkhanr dan nya. Nar teumirnae ardui ha bi sharnoeq khawf mawf nya. Garkawv shaqzanq keuvle ngae, aqjeq mirnae keuvle tsaq. Ngar Miqyaer nae cawqcawq taf meuqlof mir-a laf? Miqyaer nae cawqcawq taf meuqlof nar, ngar teu Miqyaer-anr, ngaq-anr teu Miqyaer tiqtiv par sheuqdav mawf mirnae paq nga-iq lawr. Yawjeq maqjeq ngar cawqcawq taf maqmeuqlof nar, Miqyaer ngaq bae kurkhof luf jeq nga-iq aerkhawf, ghawqmya dzerdzaq bae noeqkhanr dan nya arlawq. Ardui ha aerkhawf aqgeu jeq noeq khawf lawr, Miqyaer-euq dawq bae dawqpae yataq-ir mae arlawq. Miqyaer-euq dawqkawq bae yawhaw khof-ir mae. Aerkhawf Miqyaer dawqkawq bae maqhaw maqtsaq nar, nuinoeq khoer yawlaeq nga laer khawf noeqkhanr dan mae de arlawq. Nyir deuq arlawq, ardui ha Jarlif tiqdeuv par keuvler maqsiq arlawq. Nyir deuq, Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer nar, Lormav deuvma 8 deuvyaq 28 lafkhoer lawr aqjox aertaq nga aernar, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-euq tsawrhaq-euq gharduq yawjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu ma laer mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-euq lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqyawf-euq zaqyo-euq saevdzeuf anrlarni, yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-awr tserdov taq-euq mae. Maernmr ghawqmya ghaq-anr nae aqyawf-euq zaqyo-anr uqbaw zaqyo ghaq bigeuf-eu laer Miqyaer khoerlof-aer janr-euq mae. Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer, Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer nar ngar khawf ghaq yur-eu Jarlif ardeuv teudeuv ma arlawq. Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer nar lawr, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq gharduq yawmuiq jeq dovlar mae laer lawr. Nar teumirnae nyir deuq arlawq, aqdui ha Miqyaer-anr bae khargaq-eu tsawrhaq, aqdui ha aqgeu jeq keuvle khawf, noeqtmq jeq jav, Jarlif teudeuv lafkhoer ngae yawmuiq jeq bidov lar ma laer Miqyaer safjar dzaqtaq-euq mirnae, yawf safjar dzaqtaq khoer-aq, yawdoer muiq-eu safjar hawr-eu yawdoer zif-eu safjar mae arlawq. Aqyawf nar safjar, aqyawf nae dzaq-eu taq-euq safjar teu nar, maqpyeuf lar-eu maqghae-a, pyeuflar mae arlawq. Nyir deuq arlawq, Aqbyaqhaq-anr bae safjar dzaqtaq khawf, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca, Aqbyaqhaq-anr bae safjar dzaqtaq lawr, yawdoer tsawrjeuq tsawrca tiqjeuq, zaq bijeuq ovle, bijeuq bi ovle ma de laer safjar dzaqtaq mae lawr Aqbyaqhaq. Nar Aqbyaqhaq nar aqyawf maqya mawr-aq arlawq, maqya mawr-aq aerkhawf safjar dzaqtaq, Miqyaer safjar dzaqtaq aerkhawf pyeuflar. Teugarkawv arlawq, teugarkawv nar ngar nar aqda saqlor, aqda saqlor nae guiqlanq dawqmaeq gar lawr, ngar yurdov laf nae, aqdui ha bae khawf ghaq biflar-iq arlawq. Teu nar, garkawv teukawv nar aqda saqlor arlawq, aqdui ha-euq saqlor arjeq lawr, aqdui ha-euq saqlor arjeq, jawrnan ngae nan-eu guiqlanq dawqmaeq arlawq. Garkawv teukawv nar, or nya-eu daefzir arlawq, or nya-eu daefzir garkawv nae maeq-anr arlawq. Nar garkawv teukawv, aqdui ha bae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf nya laer teumirnae garkawv teukawv yurle arlawq, yurle nae ghaq biflar-iq arlawq, nyir deuq arlawq. Nar tiqjeqdzaq nar paraer nar aqdui nyir deuq arlawq, aqdui ha-euq daefzir saqyanq deuq teu-aq, bi or nya-eu laer khawf mawrlar de arlawq, nyir deuq arlawq. Garkawv teukawv nar, Alexander laer nga arlawq, Alexander yaqcawq mya nar taq paw nar, Aqli Saqdur laer aer jeq arlawq, kaq paw nar arlawq, ngar taq nar maqtaeq nar nya arlawq. Aerkhawf, Garkawv teukawv nar Alexander laer aer-eu teughaq nar aqyawf nar kuir deuv deuv yawkhav nya nga nyir deuq arlawq. Yawshuir shuir laer teugar jav-eu teu lawr aqyawf kuir deuv deuv danqbae tuf-a de lawr nyir deuq arlawq. Aqyawf teugar nae lawr danqbae ngaq lawr aqyawf kuir deuv lawr. Yawshuir shuir teu lawr nar teugar bae hawlef ngae tiqjawr aqyawf geur yawkhav geur deuv deuv nya laer mawrlar lawr nyir deuq. Aqjeq mirnae nga aernar, teugar hawlef ngae tiqjawr hae mirkhanq armyav khanq maqsiq nga arlawq, duibaq keuvni jav keuv nga arlawq, aqyawf nae geur deuv deuv lawr. Nar geur deuv yawkhav nya nga laer mawrlar nga nyir deuq arlawq aqyawf nar. Nar aqyawf nar geur deuv deuv teu, geur deuv deuv nya laer nar, nar tiqkhanq saer tiqkhanq deuv za deuv za-aer nar aqyawf nar, nar tiqnan, nar tiqnan keuvle ngae aqyawf nar teugar bae deuv saq nga lawr nyir deuq, saq duq lawr shuir teugar lawr. Teugar nar India mirkhanq nga bya lawr, India pawqcoer nga bya lawr. Nar teumirnae aqyawf teugar bae deuv keuvle ngae tiqjawr aqyawf ha nar laqkhaq yawkhav shaer nga, yawbui yawkhav bui nga. Aqjeq mirnae nga aernar, geur deuv deuv teu meuq lawr, teu meuq lafkhoer geur deuv deuv teu-aq, teunav keuvni maqsaq haw mirnae lawr. Nar teumirnae aqyawf ha arnavni keuv saq nga aernar lawr, aqyawf Alexander ha deuq lawr, Alexander ha deuq nar manq jeq nga. Nar aerkhawf aqyawf ha nae deuv ir-eu, deuv ir-eu lof-eu khoerdeuq nar lawr, India teu baw lawr, India teu deuq nar yama jeq nga nyir deuq lawr, yama jeq mirnae lawr, sharnoeq-awr sher-awr manq hawr yama teu-aq, mawrdo lawr tiq-aq, tiqsaf-aer nga lawr, huiq-eu khoer khawf maqciq caev nya nga lawr. Nar Alexander teu-aq nar aqyawf nar aqyawf ha nar laejae laejae aqyawf-eu tsawrhaq nar shir khawf myav ghaq shir khawf yawqha nar laejae laejae geur deuv nga. Nar aqyawf ha nar deuv ghaq nga. Nar khoerdeuv ghaq-anr nae yawqha nar yawbui janr nga lawr nyir deuq, yawqha nar yawbui janr laqkhaq caer-eu mirnae lawr, yawkhav saq mirnae lawr, jirbaq dawr kharngeur jeq dzaq nga nae nyir deuq nar aqyawf nar ghoer cawq tiq ghaq jawr nga. Alexander yawf bisaef keuvlar ngae yawf nae ghoer cawq-anr ghaq nae cawba taq lawr. Tsawrmyanr maqtaeq nya arlawq. Aqjeq maqngaeq arlawq, aqnyir maqngaeq tsaq nya nar, aqjeq maqhaw muiq nga arlawq. Nar teumirnae aqyawf ghoer cawq tiq ghaq jawr nga nyir deuq. Nar khoerngae mirnae aqyawf ha nar-or, jirbaq dawr yif-ar nae yawqha nar jaqnuir ghaq nga, jaqnuir ghaq nga lawr, aqyawf Alexander teughaq ghoer cawq lawr jaqnuir ghaq nga lawr. Lawr nar ardanqbae nar Alexander ha khawf laqkhaq caer nga lawr, ha laer uir jeq nga lawr nyir deuq lawr, laqkhaq caer mae lawr. Aqyawf ha khawf uir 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 ngar mae ngar mae laer teuja jeq nga lawr nar, nar ja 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 ardanqbae nar uir nga lawr, nar ha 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 laer uir nar ha, nar maqpar uir lar nga lawr. Alexander-eu cawq teughaq nae ngaeq nuir-a ngaeq ngaeq laer lawr, nawr toer mae toer mae laer ngaeq nae nar Alexander nar khawf laqkhaq maqpar caer lar nga lawr. Maqngeur-a, taqngae laer aer lar nga lawr nyir deuq lawr. Alexander teughaq nar, nar jirbaq yaef mirnae aqyawf khawf aqjox maqnga, nuir ghaq laer maq laer noeq ma lawr. Nar Alexander cawq teughaq khawf aqyawf nar khawf par ja nga, nawr teu-a le teu teu mae le laer lawr. Nar Alexander ghaq nar khawf nuima paer lar nga lawr. Taqja ler, maqngeur-a laer lawr, teuja bae ngaeq jeq nga lawr. Nar ja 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 nar Alexander nar khawf taqja taqja aernaeq nar khawf nuima paer lar nga lawr Alexander nar. Nar aqyawf cawq nar khawf tiqjeq maqnoeq nga lawr. Jirbaq yaef lafkhoer laqkhaq caer, laqkhaq caer jeq aqjox maqnga, aqli nuir ghaq taef nga laer teu teuja noeq nga lawr. Nar Alexander teughaq nar ganq jeq, ganq, ganq kur mae laf, ganq, ganq yurlef nae bi laer nga lawr, nyir deuq lawr, taqngaeq ler lawr, taqngaeq ler laer nar khawf par ngaeq mirnae lawr. Nar Alexander teughaq nar nuima paer mirnae joeq-eu nga lawr. Ganq joeq ngae tiqjawr, ganq joeq-iq ngae tiqjawr, Alexander-eu cawq teughaq nar, Alexander-eu cawq teughaq nar aqyawf nar khawf, aqyawf paq nga, khoer ความรู้สึก lafkhoer nar, teunar maqmawr maqlar khawf, ghae khawf lawr jirbaq yaef tsawrhaq lawr dawr ghawqmya dawr ghaq nar, teunar tiqjeq maqnoeq nga teu aqyawf-eu cawq mur mur jeq nga tiqjeq paq bif le jeq nga taef nga laer teu noeq paq lawr. Nar teumirnae Alexander-eu cawq ghoer cawq teughaq khawf maqcaev yawq nga lawr, ganq khoer bif le lawr, maqcaev yawq nga. Nar tsov laer bi tsov naeq nga, nyir lawr teugar uqduq nae lawr nar bi tsov naeq nga tiqjawr, nyir deuq, siqnya, siqnya, Alexander teughaq nar aqyawf nar nuima tsov saef nga, nuima tsov pav nga. Aqjeq mirnae nga aernar aqyawf-aq saef-eu laer maqngeur aerkhawf, aqbir bif naq-eu laer lawr. Nar Alexander nar aqyawf nar noeq nga lawr, aqyawf cawq tov-aer arcuiv jiv pyawr nar khawf, arcuiv jiv pyawr nar khawf, maqpar bi cawv-euq, maqpar ganq nae maqpar bi joeqtsov-euq beu lawr nyir deuq nar teumirnae, Alexander nar tov noeq nga lawr, tov-aer bir bif naq taef lawr nar aqyawf nar, Alexander teughaq nar aqyawf nar, Maqpar duicaf, gardeuv maqpar duicaf nga. Aqyawf ha nar of ler nga lawr. Aqyawf ha nar aqgeu sardeur nae nar aqyawf nar of-ir nga. Nuima cawv-eu lafkhoer, nuima paf, cawqpaf lafkhoer lawr, yawf-eu cawq-eu bae, lavsaef-eu yawf-eu cawq bae saef-eu laer toer maqnoeq mir-aer lawr, aqyuif deuq, aqyawf nuima nar cawqpaf-ir nga, aqyuif deuq lawr. Nar, teunav taef maqngeur lawr, aqyuif deuq, aqyawf nar nuima cawqpaf-euq mirnae lawr, aqyuif deuq, aqyawf nar kharngeur jeq dzaq jeq, aqyuif deuq, kharngeur jeq dzaq, kharngeur jeq dawr jeq, yawbanq yawlar-ir ya jeq aqyawf daefzir lafkhoer nar, nar tiqghaq paq nar gharduq nar aqyawf nar jardov lawr dzaq nae tsir-aq aer nga. Nar tiqghaq paq nar gharduq nar jardov bidawv nae tsir-aq aer nga lawr. Aerkhawf aqgeujeq mirnae teukawv aerdov lef nga aernar lawr, aqyuif deuq lawr, aqyawf shaqzanq jeq teu-aq, teugar meuq teugar bae khawf lef ngae tiqjawr, arnavni aqyawf ghovshaw nae gardeuv deuv deuv-aer teu toer nyaef nav maqtser-aq, arnavni keuvni ngae tanqpuq maqsiq nga laer mawrlar nga lawr, aqyuif deuq, teugar khawf lef ngae lawr. Or, meuq sar tiq meuq sar tiq meuq gardeuv deuv teu-aq, maqawq-eu aqyuif deuq lawr, shir garni, shir gar bae arnavni yasiq-anr maqsiq nga lawr, aqyuif deuq. Nar teumirnae meuq tiq meuq, meuq tiq meuq sar tiq meuq teunavni saqsaq-aer gardeuv deuv lef khawf, yawqha cawq bae teumya jeq nae nyaef le gar maqor coer nga, maqbae ler nga. Aqyawf nar, aqgeujeq aergeuf nga nar aqyawf lawr, yawqha cawq-anr bae ghaqler nga lawr, lavsaef mirnae lawr. Aerkhawf aqyawf nar yawqha nuima-anr bae maqghaqler nga. Maqor-eu, maqor-eu, maqor-eu arpoeq nga, aqyuif deuq. Jarlif ardeuv tiqdeuq guiqlanq mae, teudeuq lawr, teudeuq khawf saqlo arjeq nae maeq gar yurdov lef ma arlawr nga nar lawr. Jarlif ardeuv teudeuq lafkhoer nar, dawqdaq deuvma 16 deuvyaq 32 lafkhoer, or dzeur nya-eu jeq-aq, aqcawq-anr ghaqler-eu jeq navmaqtser muiq-awr, meuq meuq lanr, meuq meuq lanr-aer deuvghaq-euq navmaqtser, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu-aq muiqdzaeq-eu mae arlawr. Nyirdawq tiqpov ghoer gui maqsiq arlawr. Dawqdaq deuvma 16 deuvyaq 32 lafkhoer, or dzeur nya-eu jeq-aq, aqcawq-anr ghaqler-eu jeq navmaqtser muiq-awr, meuq meuq lanr-aer deuvghaq-euq navmaqtser, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu-aq muiqdzaeq-eu mae arlawr. Nyirdawq nar teumirnae, aqli saqdeur-eu larkov teughaq nar, aqyawf nar meuq meuq lanr bae yawkhav-aer deuv, meuq myanr meuq deuv nya, deuv ya nga arlawr. Aerkhawf yawf nuima-anr bae maqghaqler nga arlawr. Nyirdawq nuima-anr bae maqghaqler-eu baqda mirnae, yawqha-euq ghoer cawq yawqha-eu naeq-aer teunavni guirdeuv deuv laf coeqsaef mae nga arlawr. Nyirdawq arlawr nar teumirnae, or nya-eu arlawr, or nya-eu shaqzanq teu aqjeq mirnae or nya-eu teu mq laer yurlef nga aernar, shaqzanq teu daq nya nar, or nya-eu, or nya-eu, or-eu nuima anr ni or nya larni shaqzanq yawtanq puq-a arlawr. Nyirdawq arlawr nar teumirnae, teu nar, teu nar dzeurlaf-eu dzaw saqlaq lof arjeq nae maeq-euq oeqkawv nga arlawr. Teukawv tafler nae arlawr, or nya-eu nga laq laer coer mr-eu arlawr, teu oeq jeq nya nga arlawr. Ardanq bae jeq nar, banqgha lar-eu jeq, ardanq bae nar banqgha lar-eu jeq, or nya nga laq laer coer mr-eu arlawr, tiq nar banqgha lar-eu jeq, banqgha lar-eu jeq ngae jawr kharngeur-eu jeq-aer jawr ha mr-eu laer ngae ngae banqgha lar-eu jeq keuvle-eu jeq keuvle laer ghae lar ngae tiqjawr, aqjox-aer ghae le laer lawr, nuima cawqpae-eu ghaq laer lawr, nuima nar khawf nuima taq-eu aqjox taq laf laer teugar nae ghawqcoer mr nya nga. Or nya-eu tsawrhaq nga laf laer lawr, banqgha lar-eu jeq keuvle ngae tiqjawr nawr or nya-eu tsawrhaq nga laf laer teugar nae coer mr lar nya lawr. Nga nar yawjeq maqjeq tiqjeq baq janrluf lar ngae, or zaq tersar maqngeur nar kharngeur jeq doer banqgha lar ngae jawr, teu nar maqor nya arlawr, nuima pae lar mae arlawr. Nar teumirnae yawqhar yawqha cawqcer nya laf arlawr, or nya nga laf laer lawr. Teu garkawv teumae jeq nae lawr, nar nyiq kawv tiqkawv nar banqgha doe ngae arlawr, banqgha doe ngae khoerjeq khoerjeq mr mr saq ngae maqtaq hawr maqli mawrlar mae arlawr, maqmyaq nar lawr. Maqli nar khawf Sanqpaq Yeqsur-eu dawqpae jawr nar maqtaq nar khawf, dzanr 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 banqgha banqgha banqgha, ghawqdoer doer nae Sanqpaq Yeqsur myawqkhaer khaer nga, Sanqpaq Yeqsur maqli bi oer tser laer lawr teu-aer lawr. Nar teumirnae teunae khaq mr khawf cawqcer jeq nya nya nga arlawr, aqdui haq or nya-eu tsawrhaq nga laf laer lawr. Nar smr jeq tiqjeq nar khawf banqgha saef larluf jeq arlawr, banqgha saef-eu, banqgha saef larluf-eu jeq, banqgha saef larluf jeq nar, Morseq arlawr, Morseq, Morseq arlawr, Morseq aqyawf nar, aqdui ha noeqtaq nya mir laf, Morseq nar, Miqyaer nar, Morseq bae aernaeq mae lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq dov coer mir lawr, ircuf maqya dawr lafmur tov-aer dov dov kharngeur jeq dov dov mir lawr nar, Miqyaer nar Morseq bae khaer mae lawr, dawq nae ngaeqnaeq laer lawr, khaqlo bae lawr, ircuf dovle laer lawr. Nar, Morseq nar dawq nae maqngaeq ni nyiq pov tiqkeuv naeq mae lawr, khaqlo-anr lawr. Banqgha lar saef, Mqbanq gha saeflar luf-eu jeq aernar, tsawrhaq khoerdeuq lawr, tsawrhaq khoerdeuq nar aqyawf bae, or, nyiqsuf lar dui dui beu nae nuima bae yawqnan navluf ngaeq-eu, yawqnan navluf dov dov, yawqnan navluf tor lar-eu mir lawr nar, nuima bae nyiqsuf lar-eu beu lawr, nyiqdawq banq gha saeflar-eu lawr nar, yawqnan maqor coer mirnae, nuima paerlar mirnae, Miqyaer nae khaer-eu lof-aer maqmr ni, aqlaf nae diqnaeq nga lawr, khaqlo bae lawr, darkawq nae lawr, darkawq yur nae khaqlo diqnaeq nga lawr, Miqyaer nar dawq nae ngaeq-aer taq nga lawr. Nar, arsaq saqlar ngae, Morseq nar khawf kaqnaq mirkhanq bae maqya urler-a lawr, khaqlo diq-eu baqda mirnae maqya urler-a nar maqnga. Aerkhawf, Miqyaer nae ngaeq-euq, Miqyaer nae aer-euq laer maqmr cawq mirnae lawr, nar teumirnae, arcuiv cuiv-awr nae, arcuiv cuiv-aer mae lawr. Aerkhawf, teumirnae, ardui ha-eu daefzir lafkhoer, nawq-eu ngaq daefzir lafkhoer or nya tsawrhaq maqlaf laer, teu myajeq nae khawf cawsher nya mae lawr. Nar oe jeq tiqjeq nar, banq gharduq maqjav ngae, banq gharduq maqjav ngae, teu nar khawf teu nar maqghovshaw nya lawr. Aerkhawf, saqlor tiqjeq paq ciqcaev le nga. Yawjeq majeq, nawr daema-anr bae mirtsaq duq ir-awr nae, hawr-eu maqngeur nar, tiqgar jawr nae lawr, saqnaq amr nga lawr, saqnaq amr jawr nae, sharsuq ni toer nuir nuir jawr lawr, tiqjeq maqzanr ni lawr, tiqjeq maqjav ni lawr, toer nuir nuir jawr-eu, aqgeu maqtser laer aer nga. Toer nar haq nar ngae tiqjawr, myaq nar aqgeu jeq tser nga aer nar, yaerduq duq ir tser ma aer nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-a lawr, toer sharsuq ni jawr-eu, toer taef-aer sharsuq ni taef jawr-eu teu khawf, laqkhaq caer jeq maqngeur nga laer toer, nuisar of jeq maqngeur nga laer toer siqlar nya lawr. Aqjeq mirnae nga aer nar, toer sharsuq ni taef jawr-eu, tiqjeq mr jeq maqjav ni toer taef nuir nuir jawr-eu, toer ngae nar nar ngar ngar khawf yaerduq duq ir geuf ma lawr, ghaq naq khawf ya naq, tiqjeq paq ya mr laer, deuq ca khawf ya ca laer, toer sharsuq ni jawr jawr taef jawr jawr navmaqtser lawr. Nar teumirnae, teumya jeq lafkhoer bae nawq-eu ngaq daefzir lafkhoer bae, tser mr jeq ya, tser mr nya-a lawr, nawq-eu ngaq daefzir lafkhoer mr nya nga laf-a lawr. Or-eu aer, gor or-eu gar aer tafler-awr nae lawr. Ngar nar khawf, or dzaw luf ma-a lawr, ngar nar nuima, ciqcur saqni nuima yawlanr-a lawr, nuima yawlanr-aer yawqha nuima taer geuf lawr, yawqha nuima taer geuf teu yawmyaq nya-a lawr, ngar nar lawr nuima khawf yawlanr laer tov-aer, yawqha nuima maqsaq nar khawf maqgeuf laer tov-aer, tov-aer miqmyaq nar tov ghae tov huiq lef mirnae lawr, nar teumirnae, teu hmq khawf ngar geur dov yadeuv tiqjeq mae lawr, or nya-eu lawr, dawq coer-eu lawr, nar teumirnae, ardui ha daefzir lafkhoer teu, or-eu teu, gardanr yawdoer coeq-eu, yawshawr saqlaq arsiq, ghoe siq lafkhoer nae tiqsiq mae lawr, or nya-eu daefzir teu gardanr coeq duidui-eu, yawshawr saqlaq arsiq tiqsiq mae de-a lawr, nyir deuq-a lawr. Teu nar yawshawr saqlaq arsiq nga-a lawr nar, yawqha navluf-eu daefzir lafkhoer bae yawshawr saqlaq arsiq ghoe siq khoer siqle mawf taef laer jan ma de-a lawr, or-eu gaq lafkaq caer nuisar of-eu deuq lawr. Nar teumirnae nyir deuq, ardui ha ircaf ma-a lawr, nyiq kawv tiqkawv-a lawr, nyir deuq-a lawr, nyiq kawv tiqkawv nar, Kali-euq saevdzeuf saev-awr jeuf-eu-a lawr, nyir deuq, nyiq kawv tiqkawv nar Kali-euq saevdzeuf saev-awr jeuf-eu-a lawr. Ardui ha, arbar teu bar, arbar teu mawrlar ngae aqgeu jeq noeq, aqgeu jeq bae noeqkeuv nya-a lawr, nyir deuq-a lawr, arbar teu mawrlar ngae lawr. Nyir deuq haeq gar, garkawv tiqkawv ca naeq nya siq-a lawr. Teu nar garkawv teukawv nar khawf, saqlo arjeq nae maeq gar yurgeuf lef ma lawr, jawrnan ngae nan lawr. Garkawv teukawv nar geu jawr nga aer nar, saqlaq tiq ghaq jawr-a lawr, saqlaq khoerghaq nar, aerdov paq, aerdov paq maqsiq-a lawr, aerkhawf maqaer dov, maqaer dov maqjeq ma-aer lawr. Saqlaq khoerghaq nar, Jarlif dzawyaq tiq ghaq guiqlanq bi sarlar-eu jeq nyir deuq-a lawr. Jarlif dzawyaq khoerghaq nar, aqgeu jeq laer bi sarlar nga aer nar, saqlaq-awq nae aer lar jeq lawr. Ngaq-eu, ngar or nyani guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aernaeq laf jeq. Or nyani ngaq bae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer-eu khoer-aq, nar saqlaq khoerghaq nar guiqlanq sharnaeq jeq. Or, da Miqyaer-awr nar, shaqzanq jeq teughaq-euq khoertav bi keuvle naeqlaf laer sharnaeq jeq. Nar Jarlif dzawyaq khoerghaq nar, or, laer aqjeq mirnae dui sar le laer dui laf jeq lawr. Nyir deuq-a lawr. Nar teumirnae, aqjeq mirnae dui sar nga aernar, nyir deuq-a lawr. Jarlif lafkhoer Lormav sanqbof deuvma 5 lafkhoer bae taq-a lawr, nyir deuq-a lawr. Shaqzanq teu yadaq baqda mirnae or nya daefzir pyeuflar-a lawr. Shaqzanq jeq teu baqda mirnae or-eu jeq hawr-eu pyeuflar nya, nyir deuq-a lawr. Ardui ha daefzir lafkhoer khawf, caerma micaer teu deuq dur mae-a lawr, nyir deuq. Mawrlar mir laf, micaer teu, shuir teu ni-a lawr, shuir teu ni ghae nga teu nar miqdzaq nae bi keuq mirnae lawr, nyir deuq nar hae laer, miqdzaq nae bi keuq taef maqngeur, diqpuq nae khawf bar bi dae, diqpuq nae maqdiq nar khawf, aqyawf lufzawq aqbar aqyawf-euq mawrkawr maqdov lar nga lawr. Nar teumirnae Miqdzaq nae khawf maqheuq nar khawf, yawghanr-eu geuf, maqdae coer-eu geuf. Nar teumirnae miqdzaq nae khawf yakeuq, yabi lavnanq. Aqdui ha daefzir khawf ngeur mae arlawq. Tiqpov nae aqdui ha daefzir ghanrluf nar khawf, miqdzaq nae khawf yabi keuq mae arlawq. Miqdzaq nar khawf, Miqyaer-euq dawq mae arlawq. Miqyaer-euq dawq teu miqdzaq pyeuf-a, diqpuq pyeuf-a, ircuf pyeuf-a. Aqyawf ha dae lar ngae tiqjawr dae ghaq nar khawf, ircuf yaeq maqtaq doerdawq mae arlawq. Nar teumirnae, nawq-eu ngaq daefzir teu diqpuq nae yabi diq-a, miqdzaq nae yabi keuq-a. Aqdiqpuq hawr miqdzaq aer teu-aq, garkawv shaqzanq oe-eu garkawv teu laer khawf kur nya mae. Hawr tiqjeq nar khawf Miqyaer-euq dawqkawq teu nae yabi diq mae. Miqyaer-euq dawqkawq nae aqdui ha-eu daefzir dui ha saflar nuima teu yabi diq mae. Miqdzaq nae yabi keuq, maqmuiq-eu jeq yabi keuq dov mae. Yawmar mar taef taef yabi dzaeqlar-eu, maqmar-eu deuq yawpawf-eu deuq yabi keuq dzae-awr nae yawmar mar taef taef yabi dzaeqlar ma. Yawtir khawf, yawtir khawf lawr, yawjeq maqjeq saer, saer yawtir hawr yawhuiq nar, arpoeq maqbaw laf. Yawtir nar khawf arpoeq maqbaw laf laer aer le nar khawf maqngeur-a lawq. Saer nar khawf yawtir khawf arpoeq baw-a. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq-a lawq, aqdui ha daefzir lafkhoer deuq yabi jeuq mae. Yeqsur Kali-anr dovlar ni, tiqjeq dzaq maqngeur tiqjeq dzaq garkawv nae shaqzanq nae, aqdui ha or nya mq tsawrhaq pyeuf mawf nya aernar khawf, garkawv danqkhof mae. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq-a lawq, teuleq ardeuv hae teudeuq guiqlanq ma lawq. Lormav deuvma 5 deuvyaq 3 nae oe, khoeruqtaf, shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq ngae khawf, aqdui laqkhaq caer ma. Aqjeq mirnae aernar, shaq-awr zanq-eu baqdanae daqcoer or coer lar-euq mae. Daqcoer or coer lar-euq mae laer siqnya ma. Daqcoer or coer-eu baqdanae jancoer ghovcoer lar-eu mae. Jancoer ghovcoer lar-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae. Irlef ardeuv teudeuv lafkhoer yawmuiq hawle nar, laqkhaq caer ma jeq lawq, laqkhaq caer ma laer aer nga yawdeuq lawq. Tiqpov bar gui ma lawq jeq lawq. Khoeruqtaf, shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq ngae khawf, aqdui laqkhaq caer ma. Jarlif ardeuv teu aertaq nga le yawdeuq lawq. Yawqha nar, shaqzanq nya-eu buq khawf laqkhaq caer ma jeq yawdeuq lawq. Aqbar maqnoeq dawqcoer nya lawq, shaqzanq jeq. Yawtanq buq nar laqkhaq caer ma aer-eu teu, aqjox caer-aq aqjox caer dov nya le laer lawq. Aerkhawf, par hawle nar, aqjeq mirnae aernar, shaqzanq-eu baqdanae daqcoer or coer lar mae de. Nar teumirnae shaqzanq jeq teu yadaq-euq baqda mirnae tiqjeqpaq za nga laer mawrlar nga. Shaqzanq jeq teu baqdanae tiqjeqpaq par za lar nga. Khoerkhmq za-eu lar-eu khoerkhmq aqyaer huiqdzaeq nga poeqdzaeq nga laer mawrlar nga. Nar teumirnae zalar khoerkhmq poeqdzaeq mirnae shaqzanq teu-aq, arnyaf maqnyeuv laer aer laf, เล็กน้อย shaqzanq teu lawr. Aqjeq mirnae nga aernar shaqzanq teu khmq navmaqtser-aq, daqcoer coer-eu tmq za nga laer lawr, maqlaer mawrlar nga. Nar teumirnae yawqha nar noeqtmq jeq par jav nga, laqkhaq par caer dzaeq lar nga. Or, shaqzanq teu teu-aq jircuiv taef nga laer lawr, zalar-eu khoer-aq poeq nya jeq nga laer lawr. Yawjeq majeq aqdui ha tiqjeqpaq ka-awr nae, yawjeq majeq aqdui ha tiqjeqpaq ลงทุน nga lawr, tiqjeqpaq ลงทุน 100 บาท ลงทุน nar 100 บาท, yawjeq majeq 100 บาท, 100 บาท arpoeq bif-awr nae 20,000 บาท ya nar laer lawr. Aqdui ha yabif-eu khoer maqpar hawmawr nya nga. Yabif ngar laer bif-eu 100 บาท yabif nga. Aerkhawf zalar-eu khoer myaq jeq mirnae lawr, bif-eu bifdov-euq khoer hmq bae arcuiv daef bif nga. Nar teumirnae shaqzanq jeq teu tanqpuq lar-eu teu-aq, hawlef nar zalar-eu khoer hmq myaq jeq mirnae aqyawf ha-anr laqkhaq caer ma jeq. Shaqzanq jeq tanqpuq laqkhaq caer ma aer nga. Nar daqcoer or coer-awr nae, daqcoer or coer shaqzanq jeq, shaqzanq-eu baqdanae daqcoer or coer lar mae lawr, lar mae laer siqnya ma. Daqcoer or coer-eu baqdanae jancoer ghoe coer lar-eu mae arlawq. Par oecav siq arlawq. Daqcoer ghoe coer, jancoer ghoe coer, jancoer ghoe coer ghaq nar noeqtmq nya-eu, aqyawf tiqtiv sar tiqtiv oe lar arlawq. Nar teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer keuvle ngae tiqjawr shaqzanq keuvle ngae, nawq-eu ngaq daefzir teu bijeuf luf nga. Yeqsur Kali sanqpaq-anr durlar ni bijeuf luf nga laer lawr. Nar tiqjeq dzaq nar, teugar nae mawrlar mae lawq. Aqdui ha-euq saevdzeuf, aqdui ha shaqzanq jeq keuvle ngae tiqjawr, aqgeujeq nuima taq nae aqgeujeq aqjox-aer aqgeu tiv-anr bae jawrluf nga laer tiqtiv mawrlar lawq. Shaqzanq jeq keuvle ngae tiqjawr, lof-eu lof, laqkhaq maqcaer nuisar maqkhof nya nar, teu tiqtiv nar khawf geujeq mawrlar nga aernar, Miqyaer bae dawqpae maqtaq, Miqyaer naeq-aer tiqjeqpaq maqghov shaw tsaqtaq-eu laer teu tiqjeq khawf mawrlar arlawq. Nar teumirnae shaqzanq jeq keuvle ngae ngar laqkhaq caer nya, ngar noeqtmq nya, ngar teunar maqshawq ghoe lar ghae nar khawf, tiqjeq tiqdzaq mawrlar nar Miqyaer bae cawqcawq luf nga, Miqyaer bae ghoe luf nga laer tiqjeq dzaq teu khawf mawrlar arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae shaqzanq jeq teu yamq lafkhoer aqdui ha-eu daefzir bae mya jeq panmaeq naeqlaf arlawq, beutiv-anr jawrluf nga arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar Jarlif arlawq tiqdeuv par gui maqsiq arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 7 arlawq. Miqdzaq nae tser-mr haw-euq khawf, cawv-ir nya-eu tsuir nav-eu maqtser poeq-eu, nawmaf-euq jan-eu jeq yawmar nga laer, Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, nawmaf-anr jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-eu uqtaf, taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a arlawq. Aqdui ha ircaf ma arlawq, arsaq saq kawv mae de aqnyir deuq arlawq, teugar teukawv lafkhoer nae, teu arsaq saq ma de arlawq, teu smq kawv tiqkawv mae arlawq, aqnyir deuq. Smq kawv tiqkawv nar, shaq-eu zanq-anr, shaq-eu zanq-anr Kali haw-eu lof-aer haw arlawq. Shaq-eu zanq-anr Kali haw lof-aer haw mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali shaqzanq teu aqyawf yawtanq puq teu aqdui ha navmaqtser shaq-eu zanq jeq yawtanq puq-a arlawq, aqnyir deuq arlawq. Yeqsur Kali shaqzanq teu yawtanq puq khoer-aq, yabi diq, yabi khaeq, yabi khav, yabi diq nar yabi tafsaef. Aqyawf khawf nar nya beu aqnyir deuq, aqjeq mirnae ngar nar aqyawf tsawrhaq 100% daefle-a. Aqyawf tsawrhaq-euq saevdzeuf, tsawrhaq mawrdo tov-aer daefle mirnae aqyawf nar-eu siqnya, gawr-eu siqnya. Teumirnae aqyawf teugar yashaq-awr nae maeqhu paw zalar-eu arpoeq khoer-aq, tsawrhaqzaq bae kakhof nya nga laer tmq paw mawr-euq baqda mirnae, aqyawf shaq-eu zanq teu gaq peuq nga, gaq dzeur nya nga. Aqdui ha Geqseqmaqne yarkmr bae hawmawr-anr nar Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar-aer mae lawq. Siq kawqpyur siq deuq pyeuf-ir mae laer aer mae lawq. Nar aqyawf guiqlanq shar-eu shardawq nar, aqyawf-euq ghaenya nar hmq maqteu bi dzeur-ir naeqlaf shar mae lawr. Aerkhawf nawq nuima tsaq jeq bipyeuf laer lawr, Miqyaer nuima tsaq jeq bipyeuf laer aer mae lawr. Nar teumirnae aqyawf shaqzanq jeq khoer yadaq-eu khoer shaqzanq khoer hmq taef maqkhawf tsovni, shaqzanq khoer hmq daq dzeur-awr nae aqdui ha tsawrhaqzaq aqgeu jeq za nga laer heugar hawtsov nga. Nar teumirnae aqyuif deuq arlawq, aqdui ha shaqzanq jeq keuvle ngae tiqjawr, aqdui ha nuima yataq shaq-eu mae. Aqdui ha Yeqsur Kali haw-eu ya haw mae. Yawjeq maqjeq, teugar smr teu tif teu gui ma arlawq, smr teu tif, smr teu tif nar jawr-aer taq nga aernar, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-aq yawmuiq mae arlawq. Aqdui ha daefzir lafkhoer bae shaqzanq jeq dawqpuq le khawf, Miqyaer nawq-eu ngaq daefzir lafkhoer bae maqmuiq-eu jeq tiq hmq nae tiq hmq-aer maq laeqhmq taq. Yawmuiq jeq taef-aer laeqhmq taq, yawmuiq jeq ghawqmyani laeqhmq taq laer aer taq jeq. Aerkhawf aqdui ha aqyawf-euq nuima tsaq jeq mrcaw luf ma laq mae lawr, aqdui ha zanya ni laejae luf ma laq mae lawr. Hmq, aqyawf bifnaeq taq dzeur nga, aerkhawf aqdui ha yurdzeur ma laq mae lawr. Nar aqyawf yawmuiq jeq deuq-aq armyavni laeqhmq taq maqsiq, aerkhawf aqdui ha yawmuiq jeq khoer hmq hageuf dzeur ma laq mae lawr. Nyirdawq arlawq, tiqjeq dzaq nar, teu arbar nyiq bar nar aqdui ha hawlef nar, noeqdov paq arlawq, arbar danqbae bar teu nar, sanqpaq Daqbir hawr-eu Gawrliryaq nga arlawq, nyirdawq arlawq. Sanqpaq Daqbir hawr-eu Gawrliryaq teu, sanqpaq Daqbir nar armr ngae nar, sanqpaq maqpyeuf siq arlawq, yawf yaqzaq siq arlawq, nyirdawq sharnoeq hawsher arlawq. Gawrliryaq teu tiqghaq-ir guirjoeq, guirjoeq deuq tiqghaq-ir maqcoeq cir peuq nga nyirdawq. Aqyawf haguv jir ngaq guirjoeq deuq lawr. Nar yawf nar aer nga, Gawrliryaq nar lawr, ngaq Miqyaer nar nawq-anr har maqcawba nya, ngaq ha teumirnae gar guirdeuv deuv laer jav, nawq har bae maqcawba lar nya laer, nawq ha Miqyaer pawf jeq nga laer aer nga lawr nyirdawq nar. Sanqpaq nar Daqbir nar, sanqpaq Daqbir nar yawf yagaq ngae nar yawf nar, hawr maqshir nga lawr, arnavni bi khaeq nga laer, arnavni teunav nar bi ghae laer lawr, aqdui ha Miqyaer teunavni paw teq laf laer lawr, aqyawf nar Miqyaer hawtsov khaq nga, maqkhaq duq ni nyirdawq. Aqyawf mawrdo tir nya-ir nar, sharnoeq hawsher guirzaq deuq khawf, tiqghaq maqir peuq gar mawrdo khawf yawf nar, tsawrhaq taf-aer hmqmya cav gordzaeq nga nyirdawq. Nar teumirnae sharnoeq hawsher lawr, aqdui ha tsawrhaq Miqyaer-euq baoq Miqyaer-anr bae maqhaw tsov taq-eu nar, tov-aer maqjan-ir peuq-a lawr. Nar sanqpaq Daqbir nar aqyawf nar hae, coeq oeq, coeq oeq yur nae guirdeuv pardeuv-ir nga siq nyirdawq lawr. Nar coeq oeq teu nar, sharnoeq hawsher lawr, Gawrliryaq teu nar, maqcoeq guirdeuv-eu kaduq luf nga. Nar coeq nae beuleq nar sharnoeq hawsher, aqgar bae parya ler nae shir-eu lawr, shirnya nga laer sharnoeq hawsher lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, teugar bae yawjeq cuiv laer jav daef nga lawr, dzer lar-euq lawr. Uqduq lawr, cuiv laer dzer lar-euq heugar taef-aer, Khoer hmq jav taef nga nar, sharnoeq hawsher aqdui ha teu nae maqnya lawnmr-aq, aqjox biq-aq paq-eu teugar lafkhoer taef-aer lawr nar, teumirnae aqnyir deuq, sanqpaq Daqbir teu aqyawf nar, Gawrliryar bae maqhaw tsov taq, Gawrliryar maqguf-aq. Aerkhawf Miqyaer bae haw tsov taq, Miqyaer aqyawf nae jawr nga, Miqyaer aqyawf bae cawba nya mae laer haw tsov taq mirnae, aqyawf guirdeuv ir peuq nga aqnyir deuq, Gawrliryar nuima ni huiq khawf nar, aqyawf guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqyawf Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu mirnae aqyawf guirdeuv peuq nae tiqpov ni bif lef nar, tsov-eu mae lawr aqnyir deuq-a lawr. Nar teumirnae, aqdui ha-euq daefzir khawf nar mae lawr, shaqzanq jeq myavni nanqpuq-a, garma tiqkanr maqshir tiqyir tiqjeq dzaq maqngeur nar tiqdzaq ni dawqtawvluf. Aerkhawf aqdui ha daefzir aqdui ha nuima, nuima aqjox taqtaq taqle laer aqdui ha nae ir mae taef lawr aqnyir deuq. Aqdui ha shaqzanq tanqpuq ngae cawqbur nae caev-eu laf, maqngeur nar khawf, khar laer khar ghaenya lof-aer deuv-eu laf, aqdui ha nae ir mae lawr aqnyir deuq. Aerkhawf aqdui ha caev laer ghae nar khawf, maqcaev dzeur nya, maqshir tiqyir tiqkawv nae tiqkawv jeq deuv mae. Ngar nyir tiqghaq bae ghaq maqkaq, tiqpov maqkaq tiqpov ghaq bif luf ma lawr. Aqnyir heughaq nar aqyawf nar arsaq tiqgar sair tiqgar maqsaq ma, tiqgar jawr nae garkawv jav tiqgar caev, garkawv jav tiqgar caev. Nar khawf tov ghae ma lawr aqnyir deuq. Ngar nar arsaq teu nae, arsaq teu nae maqsaq maqnya lawr, ngar khawf lawr hmqmya gar lawr hmqmya pov lawr dzeurlaf gar khawf dzeurlaf ngae lawr. Tiqgar maqjanr nya nar ngar nar yazaq ngae nae lawr aqnyir deuq. Yazaq ngae nae maqjanr nya nar maqjanr nae lawr. Maqjanr nya jeq maqjanr maqya. Maqjanr nya nar maqjanr laer tov-aer tiqpov dae dae caev ma lawr, maqjanr nmr nar maqjanr, maqjanr nya nar maqjanr aer lawr. Aerkhawf Yeqsur Kali bae ya ha lar nae, Sanqpaq Yeqsur bae ya jan lar taf nar, ngar maqjanr nya khawf Miqyaer janrnya ma laer lawr, ngar kharjanr nya jeq maqjanr nae, khoertaf nar Miqyaer bae anaeq ma laer tov-aer tiqtiv nuima taqnya lar nya lawr. Nar teumirnae mrlaeq lar ngae saqdawq lar mir-a laq, ghaqbaq lar mir-a laq aernar, saqdawq lar mir-a, ghaqbaq lar mir-a. Aerkhawf khoergar nae maqbi jir mawf nya lawr. Khoertaf-aer aqdui ha le ganr nae maeq laer dzoerdzan mir-a lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqha navluf yalaeq-eu aqtiv jav beu, yawqha navluf candzor ngae-aq ghaqcoq aqtiv jav beu. Nar teumirnae ngar ghawqmya pov saqdawq lar ngae khawf, ghawqmya nan cawqtoeq irkaq ma. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma. Paqtur nya lar-awr nae, khoer hmq bae maqhaw tsov taqni, maeqhu paw par ya laejae caf gar teu hmq hawmawr mirnae laqkhaq caer nya lawr. Nar teu nav taef maqngeur ni, aqdui ha nyiq bar arbar nyiq bar tiq bar teugar teu, armar paw teugar paw lef nar, noeqdov coer maqsiq lawr. Aqgeu jeq garkawv nga laer lawr. Teu garkawv nar, Yawrsuv lawr, Yawrsuv, Morseq nae, Morseq nae Kaqnaq mirkhanq bae bi khoeq soq haw-ir maeq lawr, nyiq deuq lawr, teu garkawv yagaq haw ba lawr. Tsawrjeuq 12 jeuq, tsawrjeuq tiqjeuq lafkhoer tiq ghaq laer dawqyar bif-ir maeq lawr. Nar Yawrsuv laer khawf tiq ghaq lawr, dawqyar pyeuf-awr nae ir-eu lawr. Teugar aqyawf ha nar, Kaqnaq mirkhanq ir-awr nae aqyawf ha nar khoeq soq haw-ir ngaq nyiq deuq lawr. Khoeq soq haw ir-eu khoer-aq, aqyawf nar ghawqmya nan aryamq yur nae aqyawf ha khoeq soq haw-ir nga. Nar of lar ngae tiqjawr aqyawf ha nar, aqgaf yaruir, aqgaf yaruir maqngeur, aqgaf arsiq lawr. Aqgaf arsiq teu tiqpur teu nyiq ghaq baf laer tov-aer, tov-aer taq lawr. Nar teumirnae arnavni meuq nga lawr. Jawrduq yar khoer yawkhav meuq nga nyiq deuq lawr. Or, jeuq arsiq arlo yawmuiq, jawrduq yar yawmuiq, iqcuq yawmuiq, tov-aer yawdoer muiq mirkhanq nga. Nar yawqha of lar-awr nae, Morseq bae ja naeq nga lawr. Or, mirkhanq mirkhanq yawdoer muiq nga laer lawr. Or, jeq jav, or, jeq jav. Aerkhawf, aqdui ha guirdeuv maqdeuv bae coer nae jeq nga laer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, or, tsawrhaq khawf yawhuiq laer, ghaq khawf khaq laer, arnavni khaq-eu dur maqsiq nga laer, tsawrhaq ghawqmya ghaq tov-aer nga. Aerkhawf Yawrsuv hawr-eu tiq ghaq nar tov-aer maqaer nga lawr. Aqyawf nar Miqyaer bae khawf tsov taq nae taqguv laer lawr. Miqyaer mirkhanq mirkhanq jar ha bae bifnaeq mae laer lawr. Aqyawf ha, Yawrsuv nar khoerdeuq dzeurlaf-eu deuq laer khawf maqhaw nga. Tsawrhaq yawhuiq nga, ghaqkhav nga laer tov maqhaw nga. Aerkhawf aqgeu jeq haw nga aernar, Miqyaer aqyawf cawba nya mae. Nar guirdeuv deuv ghaq nar, teugar nae deuv ghaq nar, haeq yawdoer muiq mirkhanq za nga. Arsiq arlo muiq-eu, bawle yale-eu mirkhanq za nga. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq, aqyawf Yawrsuv deuq, aqyawf Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer hawtsov-awr nae zalar laer-eu jeq-anr bae hawmawr taq nga. Haeq arsiq arlo yawmuiq-a de laer, or mirkhanq yawmuiq-a de laer mawr taq nga. Nar teumirnae aqyawf nar maqguv nga. Aqyawf nar guirdeuv, aqyawf nar ghaq bif nga. Nar teumirnae aqdui ha daefzir khawf, ngar maeq nyir deuq, aqdui ha daefzir lafkhoer khawf shaqzanq tanqpuq ngae tiqjawr, shaqzanq taef hawtsov taq nar, ghaqbaq baq-awr nae maqle ganr nya. Aerkhawf aqdui ha Miqyaer-euq baoq bae hawmawr nae, aqdui ha Miqyaer-euq baoq ghae nar aqdui ha ghaqler mae laer hawmawr. Aqdui ha teutiv-anr bae ghaqler nya nar khoer, nanrhaw paw jav khoer hmq-aq, muiq-eu mirkhanq nga, muiq-eu Bawle yale-eu jawrduq nga, aqyawf hawmawr nya nar, aqdui haq guirdeuv deuv peuq taef, aqdui haq parle caf peuq taef-a laer oe-dzanq mir-a de arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae, ngaq-euq gharduq nar khawf, teumirnae taef mae arlawq, nyir deuq arlawq, teugar saqlaq-aer teugar tafler nae lawr, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae, ghaq bif mir-a de arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui haq daefzir lafkhoer-aq saryanr jeq tanqpuq mae. Aerkhawf saryanr jeq khoer tanqpuq mae tiqjawr, aqdui haq nuima yazif nga. Cawqdzae ngae khawf, iqbax sarpaeq-awr noeqpov-awr uicuiv turlar mae. Aqdui haq nuima yaqtaq tsaq mae. Aqdui haq saryanr jeq khoer tanqpuq mae tiqjawr, aqdui haq-anr dzoeq-eu jeq pyeuf, aqdui haq-anr dae-eu jeq pyeuf, aqdui haq-anr bae aqyawf dawqpae parbi div lar-eu laer khawf pyeuf, nya tircaq pyeuf pyeuf nya ma nyir deuq. Nar teumirnae, aqdui haq saqlaq saqma deuq maqngeur nar, iqnyir deuq kanr baw jawr-eu yawqghaq navluf tiqjeq dzaq maqngeur nar, tiqjeq dzaq bae ghaq za taef laer keuvle dzanq mir-a de arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae, nymrcif aryamq khoer nar, ngar guiqlanq tersar arlawq, nyir deuq arlawq. Ngar guiqlanq sar nae nar, kawr nov sheuqghae-eu ghaq bae aryamq nyaef ma arlawq. Kawr lof-aer aqnyir deuq guiqlanq sar ma de arlawq. Kawqshaq nya Sanqpaq Miqyaer-awr, nawq-anr tsawrmyanr bisheuq ma. Miqyaer-awr, ngaq ha tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae ngaq ha taeq taeq kuirdeuv maqdeuq coer nya. Ngaq ha baoq maqanr nya. Ngaq ha lavsav-eu baoq maqanr. Ngaq ha sheuqghae-eu baoq maqanr. Ngaq ha tiqjeq yawqha ghaq lafkhoer nae maqmr nya. Miqyaer-awr, aerkhawf nawq-anr bae hawtsov taq nga. Nawr ngaq ha bae maqbyaer dzaeq laer aertaq. Nawr ngaq ha-anr bae maqmuiq-eu aryamq lafkhoer bae yawmuiq jeq dovlar ma. Nawr sarjax jaftaq gar ngaq ha hageuf ma. Miqyaer-awr, haeq kanr baw jawr yawqha navluf khoertav sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf ni, sheuqghae-eu tsawrhaq nawq-anr lafkhoer sheuqghae-eu jeq-eu tsawrhaq aqjox ghae la laer nawr aqyawf ghaq aqyawf mae yawshawr saflar-awr nawq-anr ghoe ma. Yawshawr saflar-awr aqyawf ghaq aqyawf toeqciv-awr nae nawq-euq baoq nae nawq-euq yasiq jawrganr nawq-euq ghovshaw nya jeq-anr nae aqyawf ghaq aqyawf toeqciv-awr nae maeqnaeq siq lawq. Miqyaer-awr, nawq-anr lar naeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawrnaeq guiqlanq sar ma. Aqmeq. Sheuqghae-eu ghaq bae aryamq bifnaeq ma de arlawq, nyir deuq arlawq. De, yawduir ma-aer muiq mir-a arlawq. Daefzir lavmuiq-eu shaqyanq. Heugar baenae ngaq-euq gharduq nar, kawrnuiq baenae yaler nya arlawq. Aqjeq nga laer nar, Miqyaer-euq zaq khawf shaq-eu yanq-eu jeq yatanq puq-eu mae laer heugar yaler nya arlawq. Aqjeq mirnae aernar, yawqghaq navluf shaq-eu yanq-eu jeq yatanq puq mae, yatanq puq mirnae lawr shaq-eu yanq-eu jeq maqtanq puq nar, yawqha kawfni ghaq kawfni maqkhav lar laer, teumirnae ardui daqyeqlar nae maeqnaeq laf garkawv ni guiqlanq huiqdui dui ma arlawq. Hawr-eu tiqdawq siq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq yawqjeq navluf yawmuiq mae laer aer-eu heudawq baenae arlawq. Heudawq kawfni yawduir ma-aer yaler nya, yawqjeq navluf khar pyeuflar-euq aqduimaf-euq daefzir lafkhoer nae lawr, Miqyaer aqdui-anr baenae yawmuiq jeq bi yamawf mirnae bipyeuf lar nga laer lawr. Teumirnae ardui daqyeqlar-eu ngar คำถาม tiqdawq narhaq jeq jav nya arlawq. Aqjeq nga laer nar, nawq-euq daefzir parlar paq-aer aqjeq shaq-eu yanq-eu jeq yamawr haw-iq. Daefzir parlar paq-aer aqjeq shaq-eu yanq yamawr haw-iq arlawq. Ngar daefzir lafkhoer nar, shaq-eu yanq-eu jeq nar, ghawqmya jeq jav arlawq. Aerkhawf yawma ma laer jeq nar, aqsur nae ngaeq laer ghae ma arlawq. Aerkhawf ngar khawf maqngaeq da. Aerkhawf nymr myav ngaeq mirnae yawmuiq mir arlawq. Ngar-eu sarkir kamq laer ghae tsaq laer maeq arlawq, sher lawq. Aerkhawf nymr kamq laer ghae ma arlawq. Ngaq-euq daefzir gharduq nar garkawv tiqkawv baqdanae ngar Sanqpaq Yeqsur bae tiqtiv dawqpae par jav jif lar-iq arlawq nar, dzeurlaf ngae ngar Jarlif maqjawr lar mirnae, ngaq-anr bae garkawv tiqkawv par pyeuflar, garkawv tiqkawv pyeuflar arlawq. Garkawv heukawv nar, binyaef-euq arlawq, binyaef-euq garkawv arlawq. Ngar nar aqcawq nae iqdaeq cae toer jav mirnae nar binyaef arlawq. Binyaef-aer nae nar, yarkhaq ja gar, yarkhaq darduq bae gar ni irkeuv keuvlar-iq arlawq. Saf-anr bae lawr, saf-anr dav ir-eu gar keuv keuvlar-iq arlawq nar, khoerngae bae, khoerngae bae nar ngar nar, Miqyaer-euq Kalizaq-euq yawqjir huiqlar mirnae lawr, Miqyaer maqsiq nya khawf aqyawf ha nar tiqjeq maeq nar, tiqjeq paq garkawv teujav lar ngae tiqjawr guiqlanq sar laer aer nga. Nar yawq nar ngar nar bala tiqsiq tiqpov ya laer nga tov ir-a lawq. Bala tiqsiq tiqpov ya laer nga tov ir-eu khoer ngar guiqlanq yawkhav sar-aer lawq. Aqjeq mirnae nga aer nar, ngar ngaq-euq baf nar ciq ngaq-iq beu aerkhawf ngar nar garkawv deuv lar pyeuf nar paqyawq lawr nar ngar nar เรื่องกฎหมาย garkawv, zanrtaq khoftaq garkawv maqsiq nya beu nar, toer binyaef lar ngae tiqjawr ngar arkhof, 10 khof taef beu nar, garkawv teu garkawv tafler-awr nae, zanrtaq boftaq garkawv nae tafler-awr nae maqsiq nya peuq. Nar, daqnoeq jawrgar ya ir ngae maqkaq, ngar guiqlanq shar-iq lawr, yawqghaq-aer guiqlanq shar-iq lawr, guv mirnae lawr, guv mirnae guiqlanq shar-iq bi-awr nae, teunan lafkhoer khawf yawmuiq-aer tiqjawr-ir naeqlaf laer guiqlanq shar-iq lawr nar, nar hmqmya pov teu, hmqmya pov teu daqnoeq jawrgar ya ir mirnae lawr nar, yawpov navluf ir-eu teu guiqlanq yawpov navluf shar-iq. Nar teugar lafkhoer nae ngaq bae lawr, teu guiqlanq shar ngae, khoer lawr, noeqtmq jeq lawr, noeqtmq jeq hawr-eu, teunar ni maqguv ni pyeuf nya arlawq nyiq deuq nar teumirnae, garkawv teu lawr, garkawv teu baqdanae ngar Yeqsur Kali maqsiq nya khawf guiqlanq shar laer, teu hmq Kalizaq yawfjir lafkhoer nae huiqlar mirnae teu hmq maeqtaq mirnae lawr nar, teugar nae tafler nae khawf Miqyaer bae tiqtiv dawqpae paelar-iq lawq nyiq deuq lawq, tiqtiv dawqpae paelar-iq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer bae ngar cawba nga laer lawr, nymr yawfluf-eu tiv-anr nae noeqkhof-ir ngae tiqjawr lawr, Miqyaer ngaq bae shaqzanq khoer hmq baqdanae ngaq-anr guiqlanq bishar Miqyaer dawqpae bi oe laer ghae ngaq laer arbar khoer hmq mawrlar lawq. Nar teumirnae, khoer hmq nae khawf ngaq-euq daefzir bae tiqtiv lavpar lar-eu khawf ngae mae lawq. Yawduir mar muiqnya-a lawq. Nawq garkawv kawvni narhaq narhaq-aer binoeq ngae nae lawr, tiqkawv lof-aer jawr ngae nae ya narhaq ngae, yawmyaq jeq zanqler paq-aer ghae-a lawq, nawq-euq garkawv-a lawq. Aerkhawfni Miqyaer khawfni yawduir mar-aer gaqlar paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf nga. Nawq-euq daefzir tov lof-aer ghae-eu lawr khawfni, nawq mirnae aqnymr heu tiv-anr keuvni bijawr nya naeqlaf-euq mirnae lawq. Teumirnae guiqlanq dawq maeqnaeq laf-eu ghaq bifnaeq laf-eu guiqlanq ma de. Aerkhawfni guiqlanq sharcaw-eu nyiq jeq jav nga-a lawq. Ardanqbae jeq nar COVID heu yawmyaq gar tif, yawmyaq gar myawq-ir ngaq laer yagaq mya lawq. Teumirnae teunav nae maqguv ni laer yawmuiq paq-aer yanr nyani lawq. Heu gharduq khawfni guiqlanq bi sharcaw mawf nya jer lawq. Hawr-eu nyiq jeq tiqjeq nar, shaq-eu yanq jeq keuvle ngae, ardzaeq-aer maqbi dzeur-ir ni lawr, or coer nyani, heu nyiq kawv lawq. Teumae, or dzeur nyani-a lawq, or dzeur nyani nar shaqzanq paer yadaq le-a lawq, shaqzanq yawkhav yadaq nar or dzeur nya mae jer-a lawq. Ok, teumae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma-a lawq nar, irkanr bawjawr tsawrhaq deuq khawf guiqlanq shar cawr nya taef-a lawq. Tiqkawv lof-aer tiqghaq tiqgar jawr nga nar, Miqyaer tiqghaq taef mirnae, aqdui ha gar jawr nae shar khawf nuima tiqsiq daef taf nar, guiqlanq pyeuf taef-a, baoq pyeuf taef-a laer teudzan mir-a lawq. Nar teumirnae irkanr bawjawr tsawrhaq deuq khawf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw nya mae de-a lawq. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma-a lawq. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-awr, nawq-euq tsawrmyanr bae yawzeu baw lafkhoer Miqyaer-awr nawq-anr bae partanq shar ma siq. Aqda Miqyaer-awr, haeq ngaq Kalizaq yawqghaq navluf Kalizaq taef maqngeur Miqyaer-awr, haeq mirtsaq taqkhawr teu lafkhoer COVID laer kur-eu teu gar tafler-awr nae yatanq puq luf mae Miqyaer-awr. Nargawr teu arnavni huiq khawf Miqyaer-awr, nawq-euq baoq lafkhoer-aq, jeq baoq maqanr-a lawq. Miqyaer-awr, nar teumirnae nawq-anr bae anaeq ma, nawq-euq maeqshi, nawq-euq jawrgar ngaq-anr irkeuv ngae tiqjawr nargawr-eu jeq nawq-euq maeqshi maqjav nya. Guvlar paq ghae jeq nawq-euq maeqshi maqjav nya. Khanqlanr ghae jeq nawq-euq maeqshi maqjav nya. Nar teumirnae Miqyaer-awr, ngaq ha nawq-euq jawrgar oe-awr nae nawq-anr bae cafgaq naeq ma. Nargawr teu Miqyaer-awr, ngaq ha maqguv ni, nargawr teu ngaq ha yur ya zanr nga. Ngaq ha nargawr teu lafkhoer nae nawq-euq yawshaef khanqsaer aqgeu jeq bidov lar nya nga laer nawr maeqnaeq-a siq lawq. Miqyaer-awr, naeq teunav taef maqngeur ni, yawqha yawqghaq navluf shaqzanq jeq teu yatanq puq ngae tiqjawr maqshawq bur-ir ni, aerkhawf ya laer ghae-eu guiqlanq-anr bae hawmawr nyani nawr maeqnaeq-a siq lawq. Miqyaer-awr, haeq ngaq ha maqguv paw ya mr davlef-eu yawqjeq navluf ngaq ha nawq-euq gar ya can davlef-awr, shaqzanq jeq aqgeu jeq tanqpuq khawf maqguv ni, gardzaq garkawv aqdui ya sawq la laer nawr maeqnaeq-a siq. Aqyawf ghaq aqyawf uqsawr saqlar-awr nawq-anr bae ghoe ma. Irkanr bawjawr yawqghaq navluf bae nawr maeqnaeq-a siq lawq. Yawqghaq navluf-eu khoertav nawq-eu dawq ngaeqnaeq-a siq. Muiq-eu dawq, yasiq tsawrganr-eu dawq, ghovshaw-eu dawq nawr maeqnaeq-a siq lawq. Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma-a lawq, ardeuv daqyaer lar-awr. Guiqlanq huiqma de-a lawq. De. Ok. Heugar nae nar, arsaq saq-ir ma-a lawq. Aerkhawf ni arsaq saq-ir gar maqle ur minav-aer, heujawr nar, nyiqshawq saqlaq arsanq naqghanr paw lawr. Uqcif paw nga, uqcif paw, uqcif paw saqlaq arsanq nae yamawr joer-awr, oeqnan tiqnan nar khawf ni naqghanr paw nar ngaq nae-aer aqkar smq dzaw lawr. Hawr-eu uqcif paw nar Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq kar nar, heumyav ni yamawr joer nga siq-a lawq. Teumirnae รายการ heu lawr ngamaf naeq-aer yawqjawr navluf jav mirnae lawr tiqjawr lafkhoer oeq hmq ngaq hmq kof hmq siq hmq keuvni jav jav lawr khawfni, ngamaf-anr mirnae tiqkawv lof-aer jawr nae tiqkawv lof-aer can tae naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqdui dui mir-a. Hawr-eu aqnymr cif nar heugar nae yasaq nga arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqdui arsaq saq ma arlawq. Yawqha navluf Miqyaer bosav de. Dawqcar puq ma. Iqnan ngaq ha Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae laer dawqcar tiqbymr tiqkawv lof-aer carlar-eu ma. Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae, gaqjeq bishir nya lar mae. Ircuf yagaq sheuqghae lar mae. Saflar lavshuif naeqlar mae. Sheuqghae gar ir ma. Miqyaer jawr nar tiqjeq maqnymr, aqyawf tsawrmyanr muiqni gharduq, shaqdawq-eu garma shaqcaer ma. Miqyaer sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar maqkawv, shir-eu gar lawr shaqcaer khawf, tiqjeq maqguv shaq ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar maqkawv, gaqjeq hawr yawmuiq jeq, ngar tiqzir shaqcaer mae. Miqyaer nuikhanr shirni ngar mr ma. Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae, gaqjeq bishir nya lar mae. Ircuf yagaq sheuqghae lar mae. Saflar lavshuif naeqlar mae. Sheuqghae gar ir ma. Miqyaer jawr nar tiqjeq maqnymr, aqyawf tsawrmyanr muiqni gharduq, shaqdawq-eu garma shaqcaer ma. Miqyaer sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar maqkawv, shir-eu gar lawr shaqcaer khawf, tiqjeq